Et soll een sech selwer net ze sérieux huelen, dat seet de Laurent Agostino. Hien ass deen eenzege Lëtzebuerger mat EDMD, enger rarer Muskelkrankheet. Mir hunn him all eis Froen iwwer d'Krankheet gestallt, ënner anerem och wéi dat esou mat de Meedercher ausgesäit. Vill Spaass mam Podcast! Dëse Podcast gëtt Iech presentéiert mat der frëndlecher Ënnerstëtzung vun Access vun der Spuerkeess. Sëtz. Ech brauch sëtzen, weess de. Besser wéi hei ze stoen. Ja, ja. Also, fir d'Leit och eng Kéier mat ofzehuelen, du waars sou süß am Ufank, sou huet, hues de gefrot, jo, soll ech am Rollstull sëtzen oder däerf ech mech op e Stull sëtzen? Sou wéi wa mir dech elo géifen zwéngen oder sou. Ja, dat ass wéi, wéi där dat méi authentesch fannt. Also apparemment gesäit ee mer, wann ech sëtzen, net onbedéngt un, datt ech eng Behënnerung hunn. Also fir déi Leit, déi net wëssen, Laurent sëtzt Am Rollstull. Also e steet och do. Ja. Steet méi, méi oft wéi ech. Also, A firwat bass de net gär am Rollstull? Ähm, ah, net, net gär. Et ass éischter, wann ech laang am Rollstull einfach sëtzen, wéi elo hei, sëtze mer jo och relax, dann kréich ech iergend eng Kéier d'Bee wéi, well et ass fir mech e bëssi esou en Equivalent, wéi wann där laang stitt. Dann, dee Moment sëtzen ech dann ebe laang. An da kritt ech halt méi Bee wéi, well wéi lo hei, ech sëtzen normal, ne, ech ka mech no vir stäipen an ne, meng Been e bëssi auseneen, e bëssi Manspreading, an dann och d'Been e bëssi strecken. An am Rollstull, wann ech laang dra sëtzen, do sëtz ech halt relativ statesch an dann ass d'Bluttzufuer, wou dann iergend eng Kéier net gekappt, mee halt och net méi esou gutt leeft. Dann, wa mir éierens ënnerwee sinn, dann froen ech och Kollegen, hei, kanns mer eng Kéier ophëllefen? Da stellen ech mech, fir dass mer och eng Kéier e bëssi Blutt an d'Bee geet an ja mee den Rollstull ass schonn ass scho wierklech praktesch, also och wéi wéi lo hei, mir sti lo am Knuedler an fir bis heihinner wär mär fir ze trëppelen géing goen, mee da kéim ech hei un, mir hu mol eng hallef Stonn Paus bis ech mech da rëm erkritt hunn an dann. Dat heescht dat ass iwwerustrengend fir dech? Ah, dat ass Iwwerustrengend, jo, also et ass op jidde Fall net angenehm. Et ass schonn eng Ustrengung do. Ech sinn och dono, wéi elo virun, ech war hei op d'Toilette, déi Trap erof geet, d'Trap erop éischter manner gutt. An dann, ech mengen, Dir hutt gesinn, ech sinn heihinner komm, eng Kéier e bësse méi staark geotemt, eng Kéier gesat, 5 Minutte Paus an da kënne mer lassfueren. Kanns de eng Kéier kuerz fir déi Leit, déi dech net kennen, kuerz erklären, wat s du am Fong hues? Wéi seet een, wat, eng Behënnerung, gell? Du hues eng Behënnerung, Ech, oder? jo, do, do Oder wéi ginn seet och een dat? d'Meenungen auseneen. Ass et eng Beschränkung, ass et eng Behënnerung, ass et einfach, ech mengen, do, do kuckt jidderee e bësse fir sech selwer. Ech, ech nennen et eng Behënnerung. Okay. Och, ech krut och schonn vu Leit, déi méi an deem Milieu schaffen, Gesot, jo, ass éischter eng Beschränkung, well du bass ageschränkt an dengem Déngen. Mee ech fannen Beschränkung, Behënnerung, entweder hënnert et oder et beschränkt dech an et ass fir mech am Fong dat nämmlecht. Mee bon, meng Behënnerung, déi heescht am Fong kuerz EDMD, dat steet fir Emery-Dreifuss Muscular Dystrophy. Kenne mer alleguerten. Ech Wee kennt et mengen, net? wee war net am Bioscours an hat eng Datt bei EDMD? Nee, et ass am Fong eng, eng rar Krankheet, eng Muskelkrankheet, déi genetesch bedingt ass. An also ech Kéint elo éierlech gesot och net do mega an den Detail goen, well ech sinn och keen Biolog, keen Dokter. Ech ech kenne mech halt bëssi domadder aus, well ech et eben hunn, well ech mech och bëssi domadder hu missen ausenee setzen. Mee et ass am Prinzip ass d'Emery-Dreifuss Muskeldystrophie, dass de meng Muskelen déi schrumpfen, dowéinst och am Volleksmond éischter Muskelschwund, well d'Muskelen ebe verschwannen. A bei mär ass awer och nach, ech ka meng Äerm zum Beispill net méi strecke wéi dat heien. Dat ass den absolute Maximum. Hei sinn et 90 Grad an hei esou ongeféier 110. Dann mäi Genéck, dat ass steif, dowéinst wann ech elo esou sëtzen a ech muss äerch kucken, dann muss ech éischter mat den Aarm matgoen. Och fir d'Kamera dann eng Kéier. An also d'Genéck geet halt net méi erof wéi dat do no hanne geet, mee halt no vir. A wat mécht dat? Also firwat geet dat net? Dat ass, bon, menger Meenung no, dat ass halt och Du weess et net? Jein, also an den Äerm sinn et d'Sehnen. Am Genéck ginn ech dovun aus, dass d'Muskele sinn, well déi sinn halt och relativ verkrampft, well Dat weess ech éierlech gesot net mol, well se einfach verkrampft sinn. An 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 de Been, wann ech, wann ech stinn. Falls Leit mech schonn eng Kéier trëppele gesinn hunn, wat mëttlerweil net méi onbedéngt oft virkënnt, ausser op der Aarbecht an e bëssi privat, do ech trëppelen am Fong op Zéiwespëtzen, well meng Achillessehn eben och versteift ass. Dat heescht, huet dat och eppes mat der, mam Muskelschwund ze dinn, oder? Jo, dat ass ebe bei der Emery Dreifuss den, de klenge Plus dann, dass d'Sehne sech verkierzen An eben d'Muskelen kontraktéieren, ass dat dat richtegt Wuert? Ech weess net, eben sech sech eben verfestegen. Ja. An wéi wann wann ee mäi Genéck fillt, dat ass dat ass steenhaart, also holzhaart. An eben och mat de Sehnen, déi wann ech mäin wann ech mäin Aarm strecken, dann ass dat fest. Okay, okay. An bon, do géif jidderee soen, jo mee dann esou Wat öfters Leit da soen, jo, kann ech eng Kéier probéieren. Sou, jo, ok, weess de, du kanns och gär eng Kéier probéieren ze zéien. Dat, dat geet einfach net méi. Dat bleift Okay, einfach okay, dann okay, do krass. Mee du stoen. spiers awer alles, gell? Jo, jo, also Okay. wa, fir mech ass, ech hu mäin Aarm elo gestreckt. Fir déi Ja. aner Ja, ass dann ja. elo ok, den ass op 90 Grad. An wann ech elo géif festmaachen, géif der wéi doen oder géif et einfach net goen? Dat geet einfach net. Okay. Also mäi Brudder ass ass Bodybuilder gewiescht an deen huet och eng Kéier da gesot, hei komm. Ech riichten dech. Mär riichten dat elo. An jo, dann huet hien et gezunn an dat deet mär och net wéi. Et deet ab engem gewëssene Punkt deet och relativ angenehm, wann s de esou wëlls, well et eben esou eppes Ongewinnenes net streng, et ass e bëssi wéi wann s de däi Genéck kraus oder esou. Et ass esou, hm, ok, dat fillt sech am Fong gutt. Mee bon, weess de, deen anere Moment, dann léiss de lass, dann kritt ech eng an d'Gesiicht. Dat ass natierlech och blöd. Et ass awer och elo net, dass dat da geet esou schwumm, ne, mee et ass éischter dann esou e Millimeter, zwee, dräi Grad, wou sech dat da méi opmécht an dann. Mee dat heescht do, also bis 90 Grad ass alles normal, easy? Jein, also esou geet et. Ech ka just meng Äerm och, dat huet och vill mat menge Schëlleren ze dinn, ech ka meng Äerm net méi hiewe wéi dat do. Ok, krass. Ah, krass. Dat heescht, wann ech eis wénken, ass sorry. Ja. Oder moien. Dat heescht, du kanns dech net am Gesiicht krazen? Jein, iergendwéi adaptéiert ee sech jo ëmmer. Wann ech ech wëll soen, ah mär ech hunn Course an da wär Ah, ok, ok. Dat dat üblecht, dann huelen ech déi lénks Hand fir déi riets Hand, oder wann ech eng wéck, salut, oder an der Schoul, wann Madame. Ok. Ass Ah, fou. stäips dech dann eben iergendwéi selwer. Dat ass och, also och, och eppes, wat, wat bei mär halt mëttlerweil natierlech geet, wann, wann ee bei mech kënnt fir mat tanze ginn, dann huelen ech meng, huelen ech scho meng lénks Hand, ech huelen déi riets an da Ok, dat ass scho drécken ech se erop. ja. Witzegerweis kéint ech mäi lénken Aarm net méi gutt gehuewe wéi dat heien ouni dee rietsen Aarm. Ok. Well elo anenee setzen, da kann ech och rietsen Aarm, well ech do méi Kraaft hunn, dann awer esou erop Krass. zéien. Also. Ok. Dat heescht, wann s de méi Kra-, also wann s de elo géifs esou Fitness trainéieren, esou gutt wéi méiglech, géif dat eppes hëllefen? Jein, ech, do hat ech och scho mat mengem, mat mengem Dokter geschwat an hie sot esou, kanns probéieren, well also wéi gehabt, dat ass eng rar Krankheet. Ech sinn hei zu Lëtzebuerg sinn ech deen eenzegen deen et Ah huet. ja. Dat ass eng Prevalenz vun een op 100 bis 300.000. Dat heescht Krass. theoretesch misste mer zu zwee an hallwen Ja. ongeféier sinn, Ja. mee bon, ne. An Dee Moment, wann ech trainéiere géing, also bon, mäin Training ass am Fong en normaalt Liewen. Ech hu mol ugewinnt an op der Aarbecht, mir hunn e Souterrain, da geet een an hallwe Stack erop ze Fouss mat den Trapen an dann ab do ënnescht de Lift an fir dee leschte Stack, well zwee an en hallwe Stack kanns du mech fir de Rescht vum Dag vergiessen. Ah ja, okay. Jo, mee et kann dann ebe sinn, dass doduerch meng Muskele sech verformen, dat deet halt wéi. Okay. Ass mer nach net geschitt. Ginn ech och mol dovun aus, dass dat net geschéie wäert, well. Also wat heescht verformen? Dat hunn ech mech och gefrot. Dat huet sech einfach schmerzhaft unéieren. Dowéinst hunn ech och elo net mega, mega nogeforscht. Also mäin Dokter huet ebe gemengt, hei kanns probéieren, mee wär vläit net esou gutt, wann s mierks, okay, et fänkt u wéi ze dinn, wéi wann ech elo weess, okay, ech muss elo wierklech vill, vill trëppelen an esou. Also am Nachhinein Mierken ech dat dann, dass meng Muskel halt wierklech richteg wéi dinn. Dat ass dann esou Muskelkater, deen e bësse wéi Muskelkater an dat zitt sech dann awer och iwwer iwwer Deeg dann. Well well ech hat elo geduecht, du giffs esou aktiv bei esou Kiné goen, zweemol d'Woch an déi Muskelen, déi s du hues, esou trainéieren. Ma ech war elo virdrunner war ech nach beim Kiné. Ah okay. Mee do do ass halt och Also ech gi do säit, looss mech léien, 24 Joer bei de Kiné, och bei deen nämmlechten, also Shoutout Mike Schintgen, Monnerech. Heen, heen an ech hunn eben, also heen huet meng ganz Evolutioun eben. ebe matkritt. An am Ufank war dann, hu mer och Saachen trainéiert, esou Gläichgewiichtstraining an dann dono ass dat dann iwwergaangen op fir Muskelen an zum Beispill d'Been huet hie mer dann no vir gestreckt, no hanne gestreckt an fir dass dat einfach beweeglech bleift. An elo si mer um Punkt ukomm, ech dohinner ginn, esou hei, ech déck Réckwéi an dann dréckt hie mer de Réck. Oder wéi elo déi lescht zwou, dräi Kéiere war esou hei, ech mierken mäi Genéck, dat zitt sech iergendwéi ëmmer méi no hannen. An elo hunn ech eng hallef Stonn do, ech sinn zweemol bal ewech geschlof an hien huet mäi Genéck gedréckt. Dat war, dat ass top. Mee War dat vu Gebuert un oder ass dat esou iwwer d'Zäit komm? An huel eng eis eng Kéier mat an deng Evolutioun. Also den den et huet alles ugefaangen den 21 Oktober 96, wou ech dann aus menger Mamm gefall sinn. An do war eben alles normal, also do konnt ech net wierklech vill trëppelen an ech war en normale Bébé. Meng Mamm giff mengen, datt ech vläit ze vill gebläert hunn, wou ech da kleng war. Ech war halt och ni roueg, mee dat huet elo näischt mat der mat der Behënnerung ze dinn. Et war dann esou Ab dem Alter vun 3, 4 Joer, wou s dann am Fong ufänks esou, ah net onbedéngt ufänks, mee esou mat trëppelen, Trape goen an esou. A meng Mamm, si war esou, hm, ech sinn halt schwiereg Trap erop gaangen, ëmmer nach op alle Véieren. An du war si esou, ok, ech weess net, ob dat esou de ganz, de ganz koschere Wee ass, wéi een dat ebe mécht. An esou ass ass si mat mir bei den Dokter gaang an War den Dokter sou, Uh, Madame, mat Ärem Kand, ech mengen do stëmmt eppes net. Si war sou, Okay, wat? Ech sou, Pff, kee Plang. An dunn mat 4 Joer sinn ech dann op Nanzeg komm, dat war 2001 ongeféier, also kuerz viru mengem fënnefte Gebuertsdag, war nämlech den 11 September, ech mengen dat ass eis alleguerten nach e bëssi e Begrëff, lung ech dann am Spidol zu Nanzeg an krut ech eng Muskelbiopsie gemaach. Do hu se festgestallt, ok, et ass eng Myopathie non spécifique. An da war ech esou, ok, als Kand, mir war et egal, mee no war et, ok, wat, wat heescht dat dann elo? An si sou, jo, en huet eppes, mee guer, guer keng Anung wat. An dunn hunn ech eeben mäi Liewe gelieft. Ech sinn, ech war dee Moment am Fussball, dat hunn ech dunn mat 8 Joer opgehalen. Dunn, ech war eben an der Musek, mee also An du war ebe gewosst, ok, ech hunn eppes, mee. Dat heescht, do bass de awer normal getrëppelt dann? Also. Jein, also ech war halt ni deen, dee schnellsten oder dee stäerksten. Et war schonn eppes do, wat mech behënnert huet oder beschränkt huet. An bon, mä als Kand ass dat schonn opgefall. Ech sinn halt och, wann ech, wann ech trëppelen, da gesäit et e bëssi aus wéi e Pinguin, deen trëppelt, oder eng Int. An dat huet ee gesinn, mä awer elo Soss, wa mär dann op Ausflich gaange sinn, dann hu mer ebe e bësse méi lues gemaach oder mir hunn de Plang dann ebe e bëssi dee Moment adaptéiert. An jo, dat ass dann ebe relativ laang gaangen, bis ech ebe 15 war. Also schonn an der Pubertéit huet ee gemierkt, okay, meng Äerm, déi ginn zeréck an och mäi Genéck, dat versteift sech. An am Ufank hat ech eben och Schinnen un den Äerm. Déi war dann während der Nuet hunn ech dann Hunn ech déi dann ugedo, hei fixéiert, hei fixéiert an dat huet am Fong an der Nuet mäin Aarm gestreckt. Mir hu mam lénken Aarm ugefaangen an dann mam rietsen eben nogezunn an et gesäit een effektiv, ne, dee lénken Aarm, dee geet e bësse méi wäit wéi dee rietsen. Ob dat elo domadder eppes ze dinn huet, wësse mer net, mee bon, wéi dat ebe sou an der Pubertéit ass, iergendeng hat ech kee Bock méi déi Dénger unzedinn an da sou, ah nee, ech dinn dat net méi un. An bon, elo am Nachhinein soen ech mer, war, wär vläit besser gewiescht, mee bon. Et ass halt wéi et ass, well Problem ass, meng Äerm sinn dauernd am eben ageschlof, dat war alt déck zackeg. Mä an dann eben mat 15 gouf ech op Marseille geschéckt an dunn zu Marseille hu se eng Bluttprouf geholl an huet dat. Ass do sou eng speziell Klinik oder wat? Oder fir war grad Marseille? Nee, net Marseille, Stroossbuerg. Ah. Stroossbuerg, pardon. Okay. Stroossbuerg, jo, do war dann eegen Dokter, wou dann eben sech mat Myopathie e bësse méi auskannt huet. Okay. Du hu mer, du huet mer Bluttprouwe geholl, sinn ech extra bis op Stroossbuerg gefuer, also bon, net ech, meng Mamm, fir datt si mär Blutt huelen, si mer erëm zeréck gefuer. An dat ass dann e bëssi duerch d'Welt gaangen an zu Marseille, dowéinst Marseille, hu se dann ebe erausfonnt, ok, et ass EDMD. Mäin Dokter huet ugeruff, jo, kënns enke laanscht? Ech war esou, ok, ne, mär da laanscht gaangen. Ech hu mech gesat an hie sou, jo, en hätt, en hätt eng Nouvelle. Ech war esou, ok, dat ass ganz seele gewiescht, well Am Fong ginn et ni Nouvellë bei mir. An hie sou, jo, ech hunn eng Nouvelle. Ech sou, okay, dann schéiss lass. Hie sou, jo, du hues EDMD. Ech sou, okay, krass. Wat heescht dat? An elo? Ja. Hie sou, jo, mir hunn en Numm. Ech sou, Gutt. Dat ass cool. Wat bréngt mir dat? Ginn et do iergendwelch Saachen, wou ech dat elo ka maachen, sou, keng Ahnung, Tester oder, keng Ahnung, Medikamenter, Training? An hie sou, Am Fong net. Amazing. Ok, cool. Bon, at weess hunn ech d'Leit dann ni missen erklären, jo ech hunn eng Myopathie non spécifique, dat heescht, ne, bei mär ass dat an dat dat. Ech konnt dann einfach soen, ech hunn EDND, kanns du googelen, wann s de méi wëlls wëssen. An jo, dat war an deem, an deem Alter dann och e bësse méi einfach. Bon, ech schwätzen am Fong och gären, also wann Leit Froen hunn, se kënne mech och ëmmer froen, och wann et esou random op der Strooss ass, kee Stress. Jo geil, am Fong ass dat cool bei dir, well ech fannen och esou an eiser Positioun, Oft weess en net, wéi s de mat där Situatioun, wann een esou eng Behënnerung huet, wéi een domat ëmgeet. An dass du einfach sees, esou, jo, frot mech alles, ass mir egal, weess de, dat mécht eis et och méi einfach esou, weess de, well een net muss ëmmer oppassen, esou eppes Falsches ze soen. Jo, et ass, et ass halt dat, esou, esou, ech fannen dat Schlëmmsten an grad esou Fäll ass Ignoranz. An Ignoranz entsteet eben doduerch, dass de, dass de halt näischt doriwwer weess. An dat ass mir halt mega wichteg, dass wann, zemools och meng Kollegen, also déi, Well, well elo des lescht een huet gefrot, ach ech weess och net méi wat e gefrot huet, mee iergendeppes mega Banales. An ech hunn gesot, dat war da gutt. Weess de, dat seng Fro, déi, déi war dann, déi war da fäerdeg an hien huet seng Äntwert kritt. Ech konnt dann méi Auskunft zu menger Krankheet dann ebe ginn. An ech fannen dat ebe wichteg, dass de Froe stells, fir där Ignoranz eben entgéintzewierken. Dat ass wéi elo, ech ginn, ech ginn dobausse, also ech rullen dobausse ronderëm an dann, weess de, d'Leit gaffen halt. An bon, mech stéiert dat mëttlerweil manner, mee ech verstinn awer och, datt et Leit ginn, déi dat mega sackt. Weess de, wann dann ëmmer een esou, wat ass, zemools Erwuessener, an besonnesch wa Kanner, kee Stress, ech mengen dat ass och natierlech, weess de, dat ass eppes Onbekanntes, eppes wat se net kennen an Do hat ech eemol en Déngen, do war ech eben am Lycée an an der Paus war mer eppes iessen duerch d'Uelzechtstrooss an si ech no Trëppel an do war dann eng eng Mamm mat hirem Kand an d'Kand dann esou laanscht mech gaangen, huet mech esou gekuckt esou an d'Mamm da sou matgezunn an hatt da sou, Mama, wat wat huet deen Här, firwat trëppelt deen esou? An si sou, jo da géi e froen. An sutz an deem Moment do z'iessen. An si, si dann, also d'Meedchen da bei mech komm, Entschëllegt, wat hutt Där? Ech war sou, ech hunn eng Krankheet an jo, ech kann dowéinst net esou gutt trëppelen. Ah ok, fort. An d'Mamm da sou, Merci, ech sou, kee Stress. Mee weess de, dat Kand, dat wär jo soss de Rescht vu sengem Liewe wär dat esou, wat hat deen? Weess de, an deem Moment, meeschtens Kanner, déi brauchen net vill. Einfach eng kloer Äntwert an dann, bon, kloer, wann wann elo nach méi gefrot hätt, hätt ech och e bëssi méi gezielt, mee fir dee, fir dat war ok, deen trëppelt komesch, well en eng Krankheet huet oder well en eben Réckwéi huet oder, an et sinn eben déi Froen, déi si sou séier beäntwert. An do och en Appell un all behënnert Persoun, et ass vill méi einfach, wann een driwwer schwätzt. Well das, das, eng Fro ass esou einfach beäntwert. Ja. An, äh, So Philippe, hues schonn eng Vakanz gebucht fir dëse Summer? Ma nee, nach net. Ech hat jo d'lescht Joer do eng schlecht Erfarung gemaach. Ech war jo kuerz viru menger Vakanz krank ginn, dunn hunn ech alles missen annuléieren an ech sinn einfach op menge Käschte sëtze bliwwen. Ja, mee du weess jo, dass et dofir Assurancë gëtt. Vu wat schwätz du? Ma weess du dat dann net? Bei denger Visa Premier vun der Spuerkeess hues de déi Assurance mat dran. Ja, mee fir esou eng Kaart ze kréien, bezuelen ech mer bestëmmt d'Aen aus dem Kapp. Ma nee, guer net! Déi kriss de gratis bei dengem Access Package mat dran. Du muss dech nëmmen informéieren um Site fir déi genau Konditiounen. Oh, hätt ech dat gewosst, da kann ech jo elo direkt heem meng Vakanz buche goen. Philippe, ech hu mir d'lescht Woch en Elektroauto kaf. An elo sinn ech op der Sich no der passender Assurance. Ma AXA huet do eng ganz speziell Offer fir Hybrid a fir Elektroautoen. A wéi gesäit déi aus? Ma si bidden eng 15 prozenteg Reduktioun op der Assurance bei den Hybridautoen a 25 Prozent op där vun den Elektroautoen. Dat heescht, wann s du 2.000 Euro d'Joer giffs bezuelen, da bezills de ebe just 1.500 Euro a spuers domat 500 Euro. Net schlecht. A wéi ass et mam Luedekabel a mat der Batterie? Ma super, déi sinn och allen zwee matverséchert. An ech mengen, do fält der d'Decisioun lo net méi sou schwéier. Dofir, klick op de Link ënnert dësem Video. Wéi war dat fir dech? Hues du, waars du ëmmer sou oppen domat oder gouf et och eng Zäit, wou s de dech am Fong sou méi verstoppt hues dowéinst? Ech war do schonn relativ oppen, also schonn vun Ufank un. Meng Mamm, déi huet mech och do elo e bëssi an deem Sënn gezillt, sou, jo, géi an d'Welt eraus, wann s de op d'Schnëss gees, kuck, dass s de opkriss. dass de opkënns, wann net, frees de iergendee fir Hëllef. An dat war och esou, och an der, an der Primärschoul, meng Mamm hat mer dat dees lescht eng Kéier gezielt, d'Jofferen hunn dann heiansdo dann bei eis doheem ugeruff, jo, de Laurent fält vill. An bleift dann awer och leien. So, jo, looss leien, dee kënnt schonn of. Also, dat kléngt elo mega béis, mee se hat awer Recht. Also, et war och heiansdo, dass ech dann einfach leie bliwwe sinn aus Jux an Dollerei. Et war elo net, dass ech mer massiv wéi gedo hunn. An wann ech mer dann iergend eng Kéier wéi gedo hunn, dann hunn ech dann, hunn ech dann och Kreesch gedo. Mee wann ech dann einfach op d'Schnëss gaange sinn, dann dee Moment musst ech dann einfach vläit eng Kéier esou sammelen. An da sou, okay, ech sinn op d'Schnëss gaangen. Ok, bon, ech sti mol op. Bon, als kleng Kand sinn ech nach opkomm, wann ech mech elo hinnerleeën, weess de, dann. Nee, ja. Ah, brauch schonn e bëssi Hëllef oder iergendwou, wou ech mech stäipe kann. Ok, ok, ok. Ok. Mee. An aus dem Bett? Aus dem Bett? Bon, mäi Bett steet am Fong esou do an dann ass hei e Fenstersims an dann hieven ech mech eriwwer op d'Fenstersims an dann drécken ech mech esou. Ok. Also mäin Doheem ass schonn behënnertegerecht oder meng, wann wierklech, wann ech méi aarg Réckwéi hunn oder esou, also meng Mamm, si si ass och meng Fleegepersoun, dann dann hëlleft si mir och. Och et ginn och Deeg, wou ech dann zemol zemol Strëmp, ech haassen Strëmp unzedinn, dat ass dat ass och esou eppes Banales, weess de, wann s du s du deng Strëmp un, nee, bleif stoen, ne, ok, relax, da setz mech dohinner, an da sou, ok, Dann ass deen ee Fouss erop an dann dees du en an dann deen anere Fouss. Zemools mam dee rietse Fouss geet jo nach. Mhm, okay. Well dee, ech hu jo de lénken ass dee laangen Aarm. Mhm, richteg. Mee dee lénke Strëmp, da sëtz de esou. Ah fuck, ja. Mee dee denkt, hei, Sylvie, also meng Mamm, Mamm, ass mir d'Strëmp un déi Wand geet. Also dat sinn, dat si Saachen, bon, ass natierlech iergendwou och e bëssi penibel, wann s de, wéi wann ech, wann ech elo mat, mat menge Kolleegen ënnerwee sinn, ech sinn, ech si mat engem Kolleeg an der Vakanz an ech si sou, Alter, kriss mir d'Strëmp un déi Wand geet, weess de. Bah, mee deng Kolleege wësse jo awer mëttlerweil, Ja, datt et esou dann ass. maache se mol e bësse Geck mat mär an dann ass gutt. Also ech gesinn, nee, also ech gesinn, ech gesinn dat och net esou eng. An och Leit, déi sech, déi mat enger Behënnerung dann erau, also sech, sech net traue erauszegoen, ech verstinn zu 100 Prozent. Ja. Mee et ass esou schéin erauszegoen, et ass esou schéin ënnert de Leit ze sinn, wéi ech, ech ginn déck gär eraus, esou esou op Raves an esou, Techno an Drum and Bass an Hardstyle an de ganzen Déngen. An wéi wéi elo, ech war d'lescht um Calvin Harris Concert an do do ass och eng Behënnertentribün. Ech verstinn och, datt d'Leit net onbedéngt dann do an deenen anere Leit wëllen, datt datt se eben eppes och wëlle gesinn, well ech hunn do net massiv vill gesinn, ausser e schéine Réck vu Kolleege vu mär. Mee et ass esou gäil an de Leit ze stoen, sëtzen, rullen, an heiansdo einfach mol esou gerempelt ze ginn. Weess de, du fills dech halt lieweg, weess de, kriss heiansdo einfach mol esou en Ielebou an d'Gesiit an bass esou, oh pardon, nee, ass chill, chill, esou, nee, du mat de Kléi, esou, nee, ass relax, relax, esou, weess de, dat ass awer cool, esou, dass een Mittendrin statt nur Ja, ech ka mer och virstellen, dat d'Leit dat awer och esou feieren, wann s du do mam Rollstull esou dra bass, nee? Also bis elo wierklech just Positives. Et war mengen ech elo, bon ausser ech hätt Leit geschackt mam Rollstull, dat deet mer da leed. Kloer, ech verstinn och, dass dat mir, pardon, dass dass do dann iergendwéi, wann dann do ee mat 10 Béier kënnt an dann, Déi kucken da riit aus, well se eben dovun ausginn, dass d'Leit, ne, an da rennt se volle Kann a mäi Rollstull an et war, et ass scho méi wéi eemol, dass ech dann voller Béier war. Ah fuck. Ech ginn deen aus, ech stung falsch, nee, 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 ass gutt, ass gutt, nee, du mat déck Leed, déck Brudder, weess de, an dann huet se mech an den Aarm an alles, ass kee Stress. Mee dat, ja, du hues eng eng richteg cool Mentalitéit, wat dat ugeet. Mee ech mengen, et ass bestëmmt fir vill Leit schwéier fir Wat gehéiert dozou? Ech menge Confiance an e gudde Kader, gell? Déi zwou Saachen. En Supportsystem. Also fir mech definitiv dat, wat mech méi aus dem Haus gezunn huet, dat si meng Kolleegen. Dat ass och eppes, wou, wou halt och net jiddereen huet. Also wéi meng Kolleegen, do sinn e puer DJen drënner, do sinn, si Leit, wou sech, wou eben och Ah, net onbedingt bekannt, mee esou lokal Bekanntheete, wann ee esou wëll. An doduerch komme mer eben och relativ vill ronderëm. Wéi do um Loa, et hunn zwee Kolleege vu mär do opgeluet an dunn, weess de, doduerch hunn ech dann Connection gehat, fir dann eben do ze froen, hei, entschëllegt, mengt Dir, ech kéint an VIP op d'Toilette, weess de, esou Saachen. An dono, fast forward, zweeten Owend vum Loa, elo am September, War mer einfach mat der Tweakers dono am VIP am Encore. Iwwergäil! Iwwer den iwwergäil! Dat war och esou Fiebertraum. Dann mäin, mäin, mäin Pfleger, deen ech dobäi hunn, sinn duerno nach heem gefuer, an duerno zeréck bei den Hotel gefouert, weess de. Also dat war en Déng. An dat ass eben eppes, wat s de eben just kanns erliewen, wann s de och eben erausgees. Ja, ma ja. An du kanns eben och just esou Bekanntschafte maachen, wann s de eben erausgees. An ech verstinn och, dass eben Leit mat Behënnerung, also ech si jo nach relativ mobil, dees sinn ech mer och definitiv bewosst, wann s du elo fix an engem elektresche Rollstull sëtz, ass dat definitiv méi schwéier, mee et ass net onméiglech. An d'Leit si sou supportive, et ass egal wou ech sinn, weess ech maachen dann och heiansdo den Tour alleng mam Rollstull, dann, also bon, d'Leit, d'Leit, mäi Point de vue, iwwerdreiwen hei halt heiansdo, well ech eben dee ganzen Input kréien, mee fir si ass dat esou, ah si gesinn e Behënnerten, deen alleng ass, soll ech iech hëllefen? Ja, ja. Och de richtege Reflex, definitiv. Bon, ech denke, nerven déi perséinlech, mee et ass, et ass, ech si sou grateful, ebe well d'Leit dat maachen an ech giff nimools iergendengem soen, elo nerv mech net, well, well, ja, nee, ne, wann, wann, well, well déi Persoun giff dann nächst Kéier net méi maachen, wa se dann ee gesäit, deen da wierklech d'Hëllef brauch. Mee also, bis elo, wann ech Hëllef gebraucht hunn, da krut ech déi eben och an esou méchs de eben och Bekanntschaften. Et war och zu, ech war scho mat enger Frëndin war ech eng Kéier a London an do ware mer dann am Tube an si mer erausgeklomm an do war dann kee Lift, och kee keen Trapelift an et war awer béis erop an bon, hatt war och elo net dat Gréissten an dat Stäerksten, mee hatt war esou, ok, bon, droen ech de Rollstull an op eemol ee sou komm, sou, do you need help? Ech sou, yeah, if somebody could take my wheelchair up the stairs. Ah ja, heen iergendee geruff, sou, kënns laanscht, sou, och iergend e random Typ, deen een déi eng Säit, deen aneren déi aner Säit, an si mech, ma, ech wollt nach opstoen, si, nee, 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 wou stëss du, eropgezunn, an dat waren net nëmme 50 Träppleken. An dann, ech war duerno virun där, där Frëndin eben duerwen, weess de. Geil. Ja, nice. Also d'Leit si wierklech supportive, dowéinst, jiddereen, dee behënnert ass, gitt eraus, gitt an d'Welt, dass. Et ass mär réischt eemol geschitt, dass ee mer net gehollef huet. An, An zwar? Dat war, dat war, dat war am CHL. En plus? En plus. What the fuck? Also bon, den, Den Dokter hat gebucht. Ja, hie war sou. Nee, et war, et war am CHL am Parking an uewen d'Bënnerparkplazen, déi waren alleguerte voll. Ass jo och normal. Ech mengen, am Spidol gi bësse méi behënnert Leit wéi nëmmen ech. An Ech stung um minus zwee an den Déngen, also ech kréien de Rollstull à la limite eraus, mee ech kréien duerno net méi ran. Okay. An ech hat bis elo wierklech réischt eemol, dass dass ech eben do stung, ech krut an ech krut de Rollstull net méi ran. Oh fuck. An do ass dann eng, do ass dann eng eng Fra aus dem Lift komm an ech war sou, Entschëllegt Madamm. Si kuckt mech esou. Geet weider esou. Entschëllegt, wann, kéint Dir mer eng Kéier hëllefen? Vläicht, hunn ech geduecht, okay, vläicht mengt se, ech wéilt si elo hei ausrauben. Ech wollt schonn eng Kéier esou, esou an de Wee geheit. Elo net hir an de Wee, mee einfach esou, ah, ech kréien, ech packe mäi Rollstull net, ah. Si mécht eng Kéier cool, esou, ech geduecht, okay, vläicht schwätzt kee Lëtzebuergesch, est-ce que vous pouvez m'aider? Si kuckt mech erëm esou, geet weider an hire schéiss Porsche. Oh nee, du. Wierklech en plus? Ja, ja. Karen. Du domm. Oh, sauer. Ja, do, an, mee dono, dono Bopi an eng Bomi, si sou, Braucht Där Hëllef? Ech sou, Ah nee, dat ass an der Rei, ech waarde bis een anere kënnt. Si sou, Nee, nee, de Bopi, ech weess net, also bon, ech mengen d'Bomi, déi war net méi sou gutt, mee de Bopi, dee war nach, Oh jo, komm hei, ech hëllefen der, esou en alen Arbeits, de Rollstull erageschmass, ah, da schéin, ah, si ech da eropgefuer. Ech en Ticket maachen ass dat natierlech net méi gaangen. An alt nees ne op ënnert dem Parkplaz, du war se dann uewe fräi. Rollstull rausgeholl, bei den Ticket gaang, do gedréckt, hei ne bezuelt, erëm erofgaangen an war esou ok, ech ech bleiwen einfach, well dat war direkt bei der Entrée, wou d'Auto erakomm. Ech mech do kleng an d'Dénge gestallt, ier ech deen ugaangen sinn, ech ech kéint net méi de Rollstull erannehmen. Jo kee Problem, he zack bam. An bon dat war wierklech elo déi eenzeg Kéier wou. An ech wënschen ech wënschen wierklech kengem eppes Schlechtes. Ausser Mee där Madame. Déi Madame. Déi Madame. Wéi huet se geheescht? Komm mer ginn hir en Numm. Also, nee, nee, oh, guer keng Ahnung. Karen, wat ass e Lëtzebuerg Karen? Ja, ech weess, äh. En Zousaz. Keng Ahnung, egal. Nee, war en plus nach esou eng, net jonk, mee se war awer och net al. Also déi hätt och kënnen e Rollstull hiewen. Mee bon. It is what it is. Ja, it is what it is. Mee du hues esou en Insta-Video gemaach, do hues de dra geschriwwen, Don't let your disability define you. Ja. Dat, dat mëss du am Fong. A wéi gesäis, hues du Kontakt mat anere Leit, déi och sou. Éischter manner. Manner? Nee, den Déngen ass, alleguer meng Kollegen hunn e behënnerte Kolleg, just ech hu keng. Also, also, Kloer, also ech mengen, kennt ee, kennt ee kloer Leit, déi, déi eng, déi eng Beschränkung hunn, déi eng, ech fannen Beschränkung am Fong en ellent Wuert. Schränkung, Also déi Schrë, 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 Ah esou, déi, déi, ästhetesch. ja, déi, déi eng Behënnerung hunn dann. Ech, ech fannen dat kléngt méi sanft. Pardon. Ähm, mä, Ass well Hënner do dran ass. Ja, well, beaascht. Ähm, Wat war d'Fro? Ob ech, ob ech, jo, nee, am Fong ech net vill Kontakt mat, mat behënnert Leit. Also ech maachen de temps en temps, wann ALAN, dat ass d'Associatioun fir déi rar Krankheeten hei zu Lëtzebuerg, déi froe mech heiansdo, ob ech bei engem Projet wëll matmaachen. Ech hat eng Kéier e Fotosprojet mam Sophie Margue, do gouf dann, goufen dann Fotoen dono op der Gare eben ausgehängen, also Meter 50 d'Foto. Déi hunn ech mëttlerweil einfach am Keller hänken. Si war esou, Wëllt der déi halen? Ech war esou, Oh, meng Mamm, déi ass elo eng Woch laang fort. Du hunn ech se einfach an d'Kichen gehaangen. Ja, si aus der Vakanz. Dann Wat ass dat do fir Schäiss? Naja, mee ja, do, ech, et fält mir halt e bëssi schwéier, fir de Kontakt ze sichen, well Ech probéieren halt esou gutt wéi et geet, dat huet meng Mamm mer och e bëssi an d'Wee geluet, en normalt Liewen ze féieren an egal wat wat eben wat ebe kënnt, weess de, gëss schonn domadder eens. Also ech mengen jiddereen hat seng huet seng Päckelcher matzedroen an ech hat och während menger jugendlecher Zäit war ech och net onbedéngt ëmmer dee Braavsten. Ech hunn natierlech Schäiss gebaut, awer halt net esou, datt et ausaart oder mech einfach net erwësche geloss an Mee dat awer op enger normaler Basis. An ech ginn halt och meeschtens op Plazen, wou net, wou keng Leit mat Behënnerung sinn, wéi um LOA. Bon, dach, do hues du kloer och, och Leit, déi, déi am Rollstull sinn, awer och net esou vill. An ech mengen, et ginn halt och éischter Leit, halt méi Leit, déi keng Behënnerung hunn, wéi, also, ne, Gott sei Dank, also ech, ech wënsche jo kengem eng Behënnerung. An et sinn, et sinn halt déi Leit, wou s de dann och méi gesäis. An ech mengen, Wann s du, wéi soll ech dat soen, wann s du, wann s du eng Behënnerung hues, du, du sichs net onbedéngt direkt Kontakt mat just Behënnerten. Also ech mengen och, dat, ech mengen dat wär och net gesond, well do sinn och vill Leit, wou sech da vläit do, do géigesäiteg an esou an e Lach kéint stierzen, esou, ah bei mär geet et sou schlecht, ah mir geet och esou schlecht, mir geet esou schlecht, ja. Ja, ja, ja. Ja. Also kloer, also do muss een och differenzéieren, et ginn Leit, deenen et definitiv méi schlecht geet wéi mär, et ginn och Leit, deenen et definitiv besser geet wéi mär. Mee also ech kann just vu mär aus schwätzen Ja, ja, an klar. ech hunn och keng Loscht fir mär do déi ganz Zäit dann da mat deem konfrontéiert eben ze sinn. Ja. Wéi ass dat am Fong? Ech hu mech gefrot, hues du dir déi Fro heiansdo am Fong gestallt? Also du sees, ee vun 100.000, ee vun 300.000 huet déi Krankheet. Firwat kréien ech grad déi Krankheet? Jo, dat war während menger Pubertéit. Also wéi gesat, mäi Brudder, dee war eng, dee war eng Zäit laang Bodybuilder. Do kanns du dir och virstellen, dass do, bah, ab deem Moment, ech mengen, hien huet ugefaangen, wéi hie sou 16 war, do war ech dann 12, an do iwwerlees de esou, jo, firwat ech, firwat ech? An da weess de am Nachhinein, ass schäisegal, well, weess de, muss, muss halt elo domadder liewen, dat ass genau wéi wann, wéi wann der e Fouss feelt. Ja, da kriss de halt eng Prothees. Oder wann wann s de rout Hoer hues, ma dann, bon, okay, dee Moment kanns de pliewen. Mee awer, ne, sou. Ja. Mee dee Mind. Du bass net Fan vu rouden Hoer, oder? Also, nee, mee vläicht eppes, wat wat d'Leit ännere wéinten, ech weess. Nee, ähm. Ass einfach de P, weess de, du kann, kann, kanns jo och eppes un der änneren, oder. Weess du kanns esou laang änneren bis der gefält, mee weess de esou esou Dateien dat kanns de halt net änneren an entweder du gees du domadder zu Gronn an ech kéint jo och elo de ganzen Dag doheem sëtzen an sou ach hatt hunn ech awer esou Réckwéi an ach ech ka meng Äerm net strecken. Mee dat bréngt mer jo näischt. Dat ass genau wéi Leit, déi moies opstinn an einfach granzeg sinn. Ah nee, dat, dat kann ech guer net. Ech, ech haasse sou Leit. Dat ass, ech checken dat net. Wéi kanns du moies opstoen, also iwwerhaapt mol moies wakereg ginn, sinn an net mol aus dem Bett an da sëtze se, ah nee, guer kee Bock, ah mee weess de wat, ech, dann, dann sich der eppes, wou s du méi Bock drop hues an kuck fir däi Liewen dann iergendwéi Gell, am Fong. méi, méi flott ze gestalten. Weess de, et, et brauch net vill. Weess de, heiansdo Ginn ech ebe waakreg an ech kucken dann eraus an da schéngt d'Sonn. Dat geet jo schonn duer. Weess de, an wéinst reent et deen Dag net. A wann et reent, da sees de, okay, sich mer eppes, eppes anescht. Dann, jo, dann iess ech de Mëtten vläit eppes, wat mer, wourop ech Bock hunn. Weess de, et sinn, et sinn ebe ganz vill déi kleng Saachen. Jidderee kuckt ëmmer esou déi grouss Saachen, Ah, ech hätt awer déck gär e Porsche, oh, déck gär e Ferrari. Esou, jo. Ja. Nee. Mee hues de der dat da selwer untrainéiert oder wéi wéi hues de dat sou developpéiert dee Mindset? Äh, Hues de Video gekuckt? Nee, nee, am Fong Nee? net. Well dat ass sou déck sou motivational Video sou. Nee, dat ass éischter Tony Robbins. sou. Ja. Nee, wat, wat mär halt och vill gehollef huet, ass meng Mamm. Also meng Mamm, si, si, si huet mech do, dat kënnt dann och bäi, si huet mech einfach sou op d'Welt erageheit an sou gefreet, Wa se hëlleft, brauchs de kënns de laanscht. An also meng Mamm, déi hëlleft mär esou vill. Ech weess och schonn, dass si, dass si do, wa se, wa se dat heiten da kuckt, dass si seet, Du bass esou blöd. Meng Mamm ass eng mega Fra, déi, also déi, déi huet och schonn Schicksalsschléi gehat an, weess de, mäi Papp ass, ass einfach esou aus Jux an Dollerei ass dee gebuuscht an, bon, en hat sécher och iergendwou seng Grënn, mee bon, ne, weess ech jo net alles. An du sutz do alleng. Keng Aarbecht, mat engem behënnerte Kand, wat méchs de dann do? Weess de, mäi Papp war, mäi Papp huet Sue verdingt an net si. Ja, dat wier och och e Moment, wou da vill Leit eventuell géingen an eng Depressioun falen. Mee si war esou, Schäiss drop, weess de, dann du ass si dann iergendwou schaffe gaangen, dann war se dann an iergendengem Hotel vläit, keng botzen oder Toilette wäschen, mee op wéinstens krut se da Sue eran. Si huet mech, si huet probéiert fir mär dat esou mann wéi méiglech ze spieren ze ginn, well, keng Ahnung firwat, an also well si, well si ass einfach eng mega Fra an dat, meng Mamm ass halt esou eng richteg Kämpfernatur an et war mega gäil, ech hat hir eng Kéier gesot, esou, jo dann, ech géif da gär eng Kéier Fallschirmsprange goen, esou mat 15, an du huet si mär dat och fir Gebuertsdag geschenkt an do ass si awer matgaangen, well si huet sech gesot, wann ech dat iwwerliewen, Dat ka kommen wat wëll. An meng Mamm ass wierklech eng mega Persoun an dat ass, ja nee am Fong kënnt dat scho vun hir. Sou sou déi déi Kämpfernatur, sou ja schäiss drop wat kënnt, egal wat d'Liewen engem op d'Kap geheit, weess de, dann hëls halt erof, hëls eng Kéier erof an dann wann Dreck ass, mécht fort. Dat ass sou. Et ass esou gäil, dass dee Message vun dir misst all all déi Pers all déi Leit déi Sou wierklech sou deen depressive Charakter huet, weess de, dat Glas ass ëmmer hallef eidel. Dee misst vun dir genau dat do elo eng Kéier lauschteren. Jo, wéinstens ass eppes am Glas dran. Ma, weess de, dat. Putain, mee et ass sou wouer. Mee sou vill Leit si leider eben, dat ass warscheinlech och eng Charaktersaach, oder weess de, sou dass de Hormoner da feelen oder weess de, iergendeppes sou biochemesch, keng Ahnung. Relativ sécher. Also ech kann och sinn, datt ech einfach massivst vill Endorphinen ausdrécken, wann ech eng ech e schéine Sonnenunnergang gesinn. Dat sinn och esou Saachen, weess du, du fiers du fiers éier zum Ort, an esou, oh, hei ass am Fong déck flott. Weess du, dat ass awer gäil. Oder wéi wéi elo mat him hei, bon, dee gesitt net, dat ass den Alex, mäin mäin Hobbypfleger. Mir blenden elo eng Foto an. An ja, et sinn et si sou kleng Saachen, sou sou ech kucke méinst mat him One Piece. Dat ass, dat ass eppes, ech freeë mech d'ganz Woch drop. Ja. Bon, also vun Méindes bis Méindes, dann, dann, dann einfach One Piece. Och dono, mir fueren dono heem, da gi mir bei Luxorino eis en, äh, wéi, wéi nennen se dat? So Mortarino E an. Mortarino an Iberino sichen. Fuere mir heem an da kucke mir einfach Wat One ass Piece. dat? Dat ass, oh, dat ass iwwer, iwwergäil. Dat ass op der Paräiser, ass Paräiser Plaz. Esou Focaccia, oh, iwwergäil. Also, Okay, okay. wann der kennt, also okay, bëssi schleich, well Luxurino wierklech beste Leute. Okay. Ja. Da wéi soll eng Kéier an de Stad goen. Ma ja, an. Dat heescht, ech huelen der och herno nach mat op de Wee. Oh ja. Dofir bass du dobäi. Ja, ech sinn heen op d'Aarbecht siche gaang, fir dass heen, fir dass heen den Zuch net muss huelen. Ja. Nee, mee et sinn eben déi Saachen, weess de, esou, esou sicht een eppes iwwer den Dag, wat dech awer iergendwéi frou mécht Ja. an dass de näischt has, wann dann kënnt nach drop iergendeppes. Ja. Et sinn, et sinn esou vill Leit, wou dann esou, esou do sëtzen, esou, ah jo, mir ass alles schäiss, esou, ja, ass och einfach gesot, maach eppes dogéint, mee esou. Keng Ahnung, ech hunn och deen dee Video do am Fong, ech soen ech soe mer schonn déck laang, ok ech maachen dee Video do, datt ech eben duerch d'Schoule ginn mat mengem Projet an ech hunn dat awer déck laang net gemaach an dunn war och eppes wat mech e bëssi awer getraff huet an da war et esou ok fuck it ech maachen dat elo. Dann sinn sinn ech och erëm, weess de, dann setze ech mech an d'Welt eraus fir, net fir d'Gesiit vun de Behënnerten hei am Land ze ginn, mee awer Also ech esou op Anhieb kennt är Behënnerten, deen esou e bëssi méi esou am Rampenlicht steet. Ja, ja. Ech hat och kee gemengt. Déi behënnertsten DJ am Land. Nee, mee dat ass halt dat. Also vläi, vläi fält mer, ech, ech sinn och do an deene Saachen, esou Popculture och net esou massivst, massivst dran. Vläit vergiess ech och elo een, dee mega obvious ass. Mee esou, ech menge mir kennen alleguerten Stephen Hawking. Ja. Ja. Ja, ja, ja. An dann? Oscar Pistorius. Ja. Nee, du hues Recht. Ja, oder och mir hunn esou vill paralympesch Leit, déi fir Lëtzebuerg elo mat Paralympics waren. Ech kann der éierlech gesot och keen nennen. Dat ass, bon, dat ass och mat mäi Feeler, well ech mech och, Sport ass net mäi Milieu. Dat deet mer och leed fir déi Leit, also dir sidd super, ech fannen dat mega gutt, wat der maacht, definitiv. Mee iergendwéi esou vill e bëssi esou, esou deen Déngen, ok, dann da riffs de eng Kéier an dann kënns de do beim Grand-Duc mat deem, deem do d'Hand ginn an da war et dat erëm fir e Joer. An do hunn ech mer geduet, ma meng, ech hunn, ech hunn nämlech elo, elo e Projet gestart, wou ech an d'sechst Schouljoer ginn, fir eebe mat hinnen, eebe wéi ech eebe elo och mat Äech, der, der stellt mir Froen an also, bah, bei hinnen erklären ech nach eng Kéier, wat ass eng rar Krankheet, wat ass meng Krankheet, wéi war mäi Liewe mat der Krankheet a mäi Supportsystem eeben, ne. An dono kënne si mech alles froen. An et ass eben dat, wou ech mer einfach erhoffen, dass verschiddener do eppes mathuelen, fir dann eben dono, wa se op Leit treffen, déi eppes hunn, et net esou als anescht, dat ass definitiv anescht. Ech mengen, wann engem e Bee feelt, kucks de. Dat ass, dat fält mär och op, wann s du Koz an der Nues hues, deen der hallef raushänkt, ech mengen, do kuckt ee jo och, weess de, elo. Wann ee rout Hoer huet. Ja. Nee, Liebe, wierklech. Nee, mee dat sinn ebe sou Saachen, wou ech dann einfach erhoffen, okay, weess de, vläicht geet dat och no hannen, bon, net no hannen, also ech gi schonn dovun aus, datt iergendwou eppes bréngt. Ja. A wéi mengs de, wéi soll et no hanne lassgoen? Ja, dat. Ënnert den Haass, weess de, da gi mer, gi mer gelyncht oder ech weess net wat. Also ech hoffen net, dat hate mer jo schonn eng Kéier, dat muss jo net nach eng Kéier sinn. Mee et sinn eben esou Saachen, wou, wou halt méi gemaach kéinte ginn. An ech hunn och elo e Rendez-vous deemnächst mam, mam Här Dura vum Service d'inclusion vum, vum MENJE, fir mäi Projet eben och do nach eng Kéier virzestellen, fir eventuell dann eng Ënnerstëtzung vum Ministère ze kréien. Well bon, bei, ech schaffen halt an engem Lycée, am Jungelycée zu Esch, an ech hat mengem Chef eben dovunner gezielt, well d'lescht Joer war eng Frëndin vu mär sou, jo, so am Fong häss du net Bock eng Kéier bei mech op d'Klass ze kommen? Ech war sou, fir? Si, jo, fir iwwer deng Wënn. Ech war sou, ah jo, kee Stress, well well ech eben relativ oppen domadder ëmginn an ech hunn léiwer eng eng ausgeschwate Fro, déi iergendee kränke kéint, Wéi eppes wat s de d'Liewen laang mat der zitts an du hues keng Äntwert drop. An dowéinst war ech da bei hatt op d'Klass zu Le Madeleine an seng Aarbechtskolleegen waren och esou, ok, vas-y, kënns och bei eis. Hat ech do de ganze Cycle 4, dat heescht Kanner am Alter vun, wéi al sinn déi, 10, 11, 12, esou dorëmmer. An dat waren esou brav Kanner, déi souzen do, et huet och keen, bon dach, ech hunn hinnen gesot, also wann där Froen huet, frot direkt. Well soss hutt Där se vergiess an ech hu se vergiess opzeschreiwen. An also Dir kënnt mech gären ënnerbriechen, zumools well mëttlerweil mat der Aufmerksamkeitsspann ass jo awer och esou eng Saach. An du ech dann do eng Presentatioun zesummegewürfelt an eben dann do gemaach an esou. D'Kanner waren, ah, dat war einfach esou cool, einfach esou, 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 esou dat, dat, dat matzeginn, esou dass de, Ja, am Fong dat, wat meng Kollegen eben mat mär, wou ech als Kand war, eben matkruten, esou de ganzen Developpement, fir dat einfach matzeginn an esou am Fong hinnen e gutt Beispill am, am Sënn vu menge Kollegen ze weisen, esou et si sou kleng Saachen, wou et en, en Effet, esou e groussen Impakt op mäi Liewen hunn, wéi elo zum Beispill virdrunner, bon, dat hutt Där alleguerten net gesinn, mee ech hunn eben missen op d'Toilette, geet hei d'Trap erof an Alleng wär et e bësse méi schwiereg gewiescht, mee do ass den Alex komm, huet mer opgehollef an bon, mir si mëttlerweil en agespilltent Team. An dann hänkt ech mech u senger Schëll un an e geet erof an dat ass, bon, hien huet enke Wee misse bis erof maachen, hätt jo och kéinte selwer op d'Toilette goen, mee mir verstinn, weess de, dat sinn esou kleng Saachen. Bon, beschwéieren ech och nach dono een. Gees du am Fong raus, wann een op der Toilette ass, oder wéi? Ja, ja, ja. Okay. Also mir sinn, mir sinn, mir sinn, mir sinn, Close, mee net sou close. Sou wäit sidd der. Also mir ginn hei zesummen duschen. Nee, nee, am Fong net. Nee, mee dat sinn, also do hunn ech awer scho gär meng Privatsphär. An dat muss ech net jidderengem undinn. Maja, mee eben och fir, fir do de Leit ze weisen, wat eben e klengen Impakt, wéi zum Beispill, wat fir e klengen Impakt, wat fir e klengen Impakt? Wéi, mär sëtzen zesummen am Pitcher an dat ass och schonn ëfters geschitt, da steet jiddereen op a si ginn. An dann op eemol nees, ah merde, d'Loch och. An dann hëlleft awer ee mer op, weess de, esou Saachen. Also, Ass schonn däischter dobaussen. Ja, ass gefillt. Nee, mee dann. Bon, dee Moment hu se mech net, net onbedéngt mech vergiess, mee einfach vergiess, dass ech behënnert sinn, wat souwisou e mega Kompliment ass. Ja. Wann Leit mer eppes reechen, si se dass, dass se ebe vergiessen, dass ee behënnert ass. An ech mengen, dat ass den, de Peak un Inklusioun, wou s de kanns hunn, dass deng Kolleegen einfach verchecken, dass du behënnert bass. An iergendeen der eppes geheien, da bass de esou. What the fuck? An dat ass eben dat, wou ech och, wou ech dann och de Kanner erzielen. An si, si stellen dann dono och hir Froen vu bis. Ma wat, wat si sou déi interessantste Froen, déi s de vu sou Kanner jee gestallt krus? Déi interessantst Froen, also déi, déi neiste Fro, wou ech nach ni gestallt krut, war, also am Fong deelen ech meng Behënnerung e bëssi a 4 Deeler op, dat ass d'Genéck, d'Äerm, d'Been an d'Häerz. Okay. Déi och e Muskel ass. Ah, ja, ja. Ah. Dowéinst hunn ech och en Häerzschrittmacher. Ah. An, an dee sou, jo, wat ass am Fong dat Nervöst? An ech war sou, wow, dat ass eng gutt Fro. Wat zackt mech am Alldag am meeschten? Ja. Ech hunn e bëssi iwwerluet an hunn ech wierklech missen iwwerleeën. Ech war sou, okay, bon, d'Äerm, bon, gëss de eens, d'Been, hues de Rollstull, d'Häerz, bon, ass halt sou. Ech sou, d'Genéck, dat zackt richteg krass. Ja, weess de, mär fält eppes erof, weess de, sou. Ja. Also, weess de, deen dote Witz, was, äh, dee geet bei mir net. Esou oft sinn déi Leit, si, wat ass? Du hues eppes. Ja, du wat fort. Ah, fuck, jo, du kanns net erofkucken. Ja, dat, dat sinn eben, dat si sou Froen, do war ech, oder, keng Ahnung, well vill gestallte Froen ass, Da wou ech op d'Toilette ginn, da sot ech, ok, bréng mer e Stull, weess de, dann, dann, also ech kacken do net an de Klassesall, ech zéie mer de Stull do an da weisen ech hinne wéi ech mech da sou riwwerhiewen aus dem Rollstull. Bon, doheem hunn ech eng, hunn ech eng aner Manéier, well ech do eben och ouni Rollstull ënnerwee sinn, mee et ass eben, ech probéieren dat alles esou erofzebriechen op wéi aner behënnert Leit et héchstwahrscheinlech awer och maachen, oder Leit am Rollstull et héchstwahrscheinlech och maachen. An. Jo, do si fro wierklech alles. Déi éischt Klass, déi éischt Klass, éischt Fro war jo, ech weess net genau, ech wosst scho genau, op wat dat erausleeft, ech weess net genau, wéi ech dat, also kënnt Der, ech esou, jo, ech ka Sex hunn. Ok, ok, weess de, an seng Fro war, déi war dunn gedénges. Bon, ech ginn da do net an Detail, ech erklären dann do éischter esou, jo, Wat vläit méi interessant ass mat der Genetik, ob ech Kanner ka kréien an de ganzen Déngen. An dann schreiwen ech eben do of, ne, dann muss elo kee wëssen, wéi ech do Dat ass deng Lieblingsstellung, hues de net gesot? Nee, net onbedéngt. Esou en Inneger Tanz der Liebe ass dann awer eppes privat. Dat ass wéi, dat ass wéi eben op d'Toilette goen, do geet heen jo och net. Dat ass eppes, wat ech, nee, kee Stress. Dat ass dann awer eppes, wat ech, awer Privatsphär. Dat heescht, Kanner kanns de awer kréien? Ech kann Kanner kréien, jo. An do, deng Krankheet kanns de net iwwerdroen? Ma do si mer um interessanten Deel, et ass jo Genetik. Bei mir ass et genetesch bedingt an ech hunn och e Genetiker, bei deen ech dann eng Kéier war, also en Dokter an der Genetik, e Genetikolog, ech weess net, schreift am Kommentar. An do war, do ware mer, war ech viru Covid eng Kéier dohinner, hu mer dann och Bluttester an esou gemaach an Dunn hunn ech vercheckt, dass mir déi Tester gemaach hunn. An bei mär ass eben entweder um X oder um Y-Chromosom. Frot mech dono net, wéi, op wéi engem et da lo ass. Ech weess et nämlech net. An et kann ebe sinn, dass, ech hunn am Fong zwee Feeler, dass deen een op deem engen ass an deen aneren op deem aneren, oder dass déi zwee op engem sinn. An dat Bescht wär halt, wann déi zwee op engem wären, fir dass ech per in vitro dann deen anere kéint weiderginn. Okay. An huet mäin Dokter mech ugeruff an ech war esou, ah, et war während Covid, war jo souwisou jidderee esou, ah merde, jo, ech weess guer net, wat ech virun 3 Joer gemaach hunn. An hie mer dann ugeruff, esou, jo, Här Agostino, wéinst dem Test. Ech war esou, ah merde, jo, ech hunn dat ganz vergiess, oh, entschëllegt, wéini soll ech laanscht kommen? Hie esou, nee, nee, mir hunn d'Resultat. Ech esou, hä? Ass mir iergendeppes Zopf gekomm, what the fuck? Hie esou, jo, jo, nee, also déi zwee Feeler sinn op engem Déngen. An do war ech esou, wow. Krass, an sutz halt um Büro an hie sou, ok, merci dann, ciao, ne? An ech sou, jo, jo, komm dann iergend eng Kéier laanscht an erklären ech dech. Jo, ciao dann. Ech sutz um Büro an ech war sou, ech weess, ech weess nach genau, et war en Aarbechtskolleg, ech hu mech gekuckt, sou, geet dat? Ech hat sou Tréinen an den Aen. Ech war sou, ja, ech ka Kanner kréien. Ech war sou, geil! Wéi kënns de do drop? Ech war sou, jo, mäin Dokter huet mer grad ugeruff. Hie sou, Mee du hues den Test dann net gemaach? Ech sou, Dach, anscheinend, virun zwee Joer. An bon, en plus huet dat zwee Joer laang gedauert. Ja, krass, dat leeft. Mee bon, et war Covid, weess de, do hu se, meng ech, Genetiker hunn dann do éischter an eng aner Richtung geschafft. An. Ech weess, ech weess, ech weess, ech weess de ganzen Dag wéi op Wolleken, sou guer näischt matkritt. An jo, bon, dat ass eben, also et geet, mee dann per in vitro. Okay, okay. Dat heescht, du wëlls och iergendwann Kanner Ja, definitiv. Ech, ech fanne Kanner esou cool. Dat ass eng Frëndin vu mär, deem seng Schwëster krut eben e Kand an D'Livia, d'Livia ass mäi Bébé. Ech hunn bis elo eréischt eemol gesinn. Ech liwen dat Kand, dat ass esou cool. Ech war dann eben och eben bei déi Frëndin heem, well mär dann zu zwee op d'Kand opgepasst hunn. An dat ass esou häerzeg. Einfach esou cool, d'Kanner. An och eben an de Schoulen, weess, d'Kanner si esou cool. Komm dann, ech war dann eng Woch laang zu Lamadelaine, war dann déi éischt Klass, déi éischt zwou Klassen Mä si sinn dann awer och all Kéiers, wann ech dann déi Woch da komm sinn, stounge se da beim beim Gymnasium esou, Moin Laurent, brauchs du Hëllef? Ech hunn se néierens an der Rei. An dunn duerno war ech dann esou, Ah komm mer awer hëllefen. Frot awer d'Joffer, dass se dass se bei den Auto kënnt kommen. Hunn si d'Joffer froe gaangen, hunn ech si dann de Rollstull eraushiewe gelooss an opgemaach an eben mech dann bis eragefouert an esou, Ah mega cool, ne? An et war een Dag, War déi Frëndin, wat mech am Fong agelueden hat, war dann net do. An da hat hatt senger Klass Bescheed gesot, si sollen mech froe kommen, wann, ier, ier si heem ginn, ob ech iergendwellech Hëllef brauch. Esou häerzeg, esou häerzeg, wierklech. Dat ass, ech, ech, ech fanne Kanner einfach esou cool. Dat ass esou, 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 dat ass einfach esou pur, weess de, esou, esou, du, do ass d'Gléck vun der Welt nach. Dat ass wahr. Wéi ass dat da mat Meedercher, also esou mat denger Behënnerung? Steet, äh, steet dat do am Wee? So, ah, jein, also ech mengen, also sowieso Datingpool mëttlerweil komplette Rotz, mee bon, ech mengen dat, ech weess net, wéi ech dat, dat nach sou ze Bah, ech, ech hat schonn déi eng oder aner Frëndin, okay. dat war, ja, méi oder manner gutt ausgaangen. Et war. Do, do kommt rout Hoer. Den Trauma. Nee, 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 am Fong wierklech net. Nee, anscheinend hunn ech en Type, ech Ja, brong Hoer. An, ähm, nee, oppe fir alles. Nee, dat, äh, nee. Kënnt Iech an de Kommentarer mellen. Single. By the way, mäi Fleeger och. Also. Dee kann, dee, dee kann är strécken. Geil. Nee, nee, also dat ass halt, ech mengen bei jidderengem, heiansdo hues de Chance, heiansdo net, heiansdo geet et gutt aus, heiansdo net. Ech sinn an deene Saachen halt och relativ vill halt wéi a mengem Behënnerteliewen, weess oppen Kommunikatioun, wat verschidde Leit halt net esou läit. An esou sinn och vill Leit wou Commitment Problemer hunn. Dat kënnt halt och net vun näischt, weess de, dat weess ech halt och, mee dat ass Also ech mengen wéi bei jidderengem, also bon ech sinn och elo net dee krankste Player an fueren all all Owend mat iergendengem aneren heem, dat hunn ech och guer kee Bock, mee nö dat dat geet. Also et huet bis elo nach keen sech beschwéiert ne, mee also op jiddwer net bei mär, wou et jo am Fong ubruecht wier ne wann soit. Nee dat nee dat ass awer ganz an der Rei, also Dating ass. Ass halt Dating. Also, Läit net un der Behënnerung. Nee, nee, nee. Also net u menger, soe mer esou. Ja, bon, dach, kloer, du, du hues, du hues Frënn, déi, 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 déi kucken dech dann an, kloer, ech mengen, dat kënnt scho weird, wann ech da mam Rollstull ugedabbert kommen. Mee du sees dat awer am Viraus, oder? Nö, ech komm hin a sou, Nee, kloer, also Okay. ech mengen hautdesdaags leeft dee ganze Rotz jo och iwwer Tinder, Bumble an dee ganze, ech hu guer kee, ech haassen et op den Doud, dat ass esou, dat ass deen iwwerflächleche Rotz, ah nee, ech kritt d'Katzen, da kritt ech schonn esou en Hals. Nee, dat ass, ja kloer, also ech mengen, ech sinn, sinn halt éierlech an Ech hat also een, dee war sou, ah jo, kee Stress. Hunn eis dono awer net net getraff, mee bon, dat lung awer meng ech och net u mär. Ja. Mee dat war éischter Kommunikatiounsproblemer an mee dat ass, dat ass wéi et ass. Dat ass Schoss. Virdrun has de ugeschwat, dat mat de, mat de, pardon, wollts nach iwwer d'Fra schwätzen? Nee, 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 oh Gott. Virdrun has dat mat de. Maache mer, maache mer duerno. Mä dat mat de Strëmp an mir hunn eng, herno maache mer jo esou en 10 schnell Froen un Persoun XYZ an do hu mer eis eng Fro ausgeduecht, sou wat ass am Fong sou dat am Alldag, wat dech sou am meeschte sackt, wou een deen net deng Behënnerung huet guer net drun denkt, also sou Saachen ebe wéi Strëmp ass am Fong interessant, weess de, sou logescherweis denke mir net iwwer dat Glänner no oder wa mir Strëmp undinn. Ja, wat jo och normal ass. Wat jo normal ass, absolut. Et wär utopesch ze denken, dat ass eben och eppes, wat vill Leit net verstinn, dass se, et ass jo normal, wéi där, där zwéi, där kënnt trëppelen, dass där sech elo net méi eng Gedanken maacht, ob där bei Iech doheem e Gelänner maacht oder net, dat ass dann eppes Ästhetesches, well, also, sorry fir d'Robetten, mee dat Gelänner, wat si hunn, dat ass elo net dat mega behënnertgerecht. Also, eppes Festes wär cool. Also, no front, ech verstinn komplett, dass du éischter hei sportlech ugehauen, ass jo och net onbedéngt mäi Milieu. Mee virum Pitcher hu se mëttlerweil e Gelänner. Jo? Ja, ja. Bon, net nëmme fir mech, mee. Och fir d'Vollerten, also. Ja, dat hält sech halt besser un engem Gelänner wéi un der Loft. Ja. Mee, dat ass halt, ja, wat, wat ass esou richteg nerveg? Ja, dat si sou déi Alldagssaache, gell, sou Strëmp undoen. Ja, Strëmp undoen ass zockeg. Ja. Dann. Fraen. Ja, wat ass nerveg? Pavé. Pavé. Oh ja, Ah, ja. Pavé. Ja. Oh mäin Gott, dat gesäit jo. Ja. Nee, gesäit net mol geil aus. Also da ass eng aner, sou eng aner schéi Pavé-Strooss. Ja, wann s mat der Kutsch fiers. Schnéi, Schnéi ass esou e Rotz, dann Ja. keng Sand. Sand ass och schéin ze kucken, ech leien och gären dran, mee looss mech net do Ja, mam Rollstull, mech ja. beweegen. Ja, ja, ja. Nee, esou schlecht Wieder, Reen, dat nervt dann och. Bon, dat ass och éischter nerveg. Nee, esou eppes am Alldag, wat wierklech all Dag nervt. Kann ignorant Leit souwisou, mee dat ass, dat huet näischt mat der Behënnerung ze dinn. Nee, also bah, ech hu mech halt mega, also ech mengen wéi all Behënnerten, du adaptéiers dech oder du probéiers dech mol ze adaptéieren. Et ass ebe wéi wéi mat der lénker Hand Leit wénken. Dat ass natierlech nerveg, datt ech dat net kann, mee ech hu mech adaptéiert an dee Moment fält de Problem jo fort. Also ech sinn ëmmer relativ solution oriented. Jo, ma dee Skill ze hunn ass esou gäil, weess de, einfach ëmmer esou un d'Solutioun ze denken. Also wann ech een Takeaway hu vun dësem Podcast, dann ass et deen doen definitiv. Sou dat einfach dat an ech mengen ech kennen dech nach net esou gutt, mee mir schéngen alleguer esou e bësse méi positiv Leit, weess de, datt mir och scho sou sinn, mee du bass nach eng Kéier ebe logescherweis, well s de eng méi schwéier Startpositioun hues, wierks de direkt dausendmol méi positiv Ja, a bass halt méi, méi solution-oriented. motivéiert, wann s de 500 Meter Voilà. hannert deen aneren ufänks, ass ok. Ja, voilà. Ja, mee dat ass, dat ass cool, dat ass wierklech mega cool. Ja, dat Ja, awer och mat dem Solution Oriented, also dat ass och net lo, du hues eben och vill Leit, wou wou et kéinten, wou wou och de Grips dofir hunn an och, bah, soll net sou super gescheit sinn, mee ech iwwerleeë mer awer am Viraus schonn, wéi ech eventuell, wéi lo fir heihinner, ech hunn Gekuckt wou behënnert Parkplaze sinn. Ech hu mech opgereegt dass se alleguerten besat waren. Nee ech hu mech am Fong opgereegt. Waren do keng? Dohannen ass eng, dohanne sinn der 3, 4, mee bon also dat ass kloer ass Chrëschtmoart do, bon dohanne sinn der zwou zou, weess de. Muss de awer Parking bezuelen? An der Stad, an der Stad muss de wann s de op enger Behënnerparkplaz stees bezuelen. Am Rescht vum Land, esouwäit ech weess, net. Mee am Fong ass et jo och fair, nee? Also. Inklusiv. Also. Ja. Firwat solls du däi Parking net bezuelen? Effektiv, dat wär eng aner gutt Fro. Firwat soll ech mäin Parking net bezuelen? Ja, dat ass am Fong eng gutt Fro. Kuck, dat ass erëm eng gutt Fro. Firwat soll ech Parking net bezuelen? Bah, den Déngen ass, ech, an dat war déi an enger Stonn hat. Bah, en, en, en Dénge réduit géing ech nach iergendwéi verstoen. Ja. Mee dat wat déi an enger Stonn maachen, dat maachen ech an zwou. Ja. Okay, dat heescht d'Hallschent vum Präis einfach fir Vläit, dech. ja, dat kéint kéint ee maachen. Nee, och Deng ass am ganze Land, souwäit ech weess, ass et gra-, also zu Esch, ech parken duerch meng Scheif, ne, ech kann 3, zwou oder 3 Stonne gratis parken, weess et ass Dag souwisou scho eriwwer. Mee an der Stad muss de bezuelen, wou ech mer dann denken, mee dann muss ech awer bei de schäiss Park. Automat. Ja. Ech hunn menger Liefdag nach kee Parkticket geholl. Okay. Ech stung eng Kéier do an du krut ech och ee gepecht. Well, bon, okay, hu mer nach Zäit, well. Ja. Nee, do krut ech ee gepecht. Deen eenzegen, dee säin Job an deem Fall richteg gemaach huet, war de Pechert, well meng Kaart war ofgelaf, 8 Méint laang, meng Bënner Parkingskaart. An weess de, dat ass eng Qual, ech huelen déi, ech leeën déi dohin, ech kucken duerno, ech misst iwwerhaapt mol duerno eng Kéier kucken, ob déi nach gülteg Wéi laang ass eng gülteg? 5 Joer. Ja, okay. Ja, an ja, ech mengen och. An du krut ech e gepecht an ech war esou, okay, bon, ech verstinn, hien huet säin Job richteg gemaach, mee ech bezuele keng 145 Euro, wann ech als Behënnerten op enger Behënnerteparkplaz stinn. An kloer, ech hätt et verstan, wann ech eng Amende hätt misse bezuelen, well Kleng Challenge. Ja, genau. Nee, an ech hätt dat jo verstan, datt ech eng kleng Amende hätt misse bezuelen, well meng Kaart ofgelaf war an ech keng nei hat. Hätt ech 100, hätt ech och direkt bezuelt. Mee ech war esou, nee, fick dat, kee Moyen, datt ech déi bezuelen. Ech bei der, ech bei der Police ugeruff, ech sot, hei, entschëlleg, mäi Feeler, ginn ech zou, mee ech sinn awer eligibel, ech kann iech gären eng Foto vu mir schécken oder eppes, en Attest vum Dokter. An si sou, hei, Frot Iech eng nei un, schéi dass dat dran, dass dat akzeptéiert gouf, dann ass gutt. Ech sot, ok, hunn ech dat gemaach, war chill. Ok. Dunn Oh ne. krut ech en Dénge vun der Police, jo, ech misst meng Dénge bezuelen, ech misst dat bezuelen. Ech sot, jo, na Schäiss, ah bah, wéi se dat an deem System falsch. Ech enke geruff, sou, jo, Monsieur, ech gouf op de Policebüro zu Keel bei bei esou en Idiot geruff, ech nenne keng Nimm, mee hien ass e Risenidiot, jo, War schon dann um Telefon. Jo, där musst der nach bezuelen. Hie sou, ech hu scho rageschéckt, dass ech behënnert sinn. An d'Madame sot, wär dann an der Rei. Hie sou, nee. Ech sou, oh Brudder. What the fuck? Soll ech Äech dann och schécken? Jo, wann ech géif. Ech sou, okay. Ech dat dann och mengt gemaach huet um Telefon, war hie sou, ah, okay. Iergendepps net gaangen. Ech weess och net, et ass scho e bësse méi laang hier. Fast, fast forward, kritt e Bréif vum fucking Geriicht. What the hell? Pardon fir d'Ausdréck, sinn ass. Ass ok. Ja, ass mir dat. Kritt e Bréif vum Geriicht, ech wär condamnéiert, condamnéiert op 200, ech weess net wéi vill Euro, well ech do op enger Wënnerpappla stoung. Ech war sou, nee, Digga, what the fuck, dat ka jo net sinn. Ech dann What the op fuck? d'Geriicht ugeruff, ech sou, Entschëllegt, D'Leit kenne mech jo net, wat ass jo och normal, weess de, esou, ech du iergend Idiot ouni Behënnert, dat verstinn ech jo dann och. Ech hu gesot, hey, Ech si wierklech behënnert. Ech hunn dat eraginn, si sou, jo mir hunn awer näischt, ok, kee Stress, kann ech Iech dat schécken? Jo, guer kee Problem. An dann hat déi Madamm leit, et war mega, mega fäin, mega frëndlech, huet déi verdammt, déi verdammt, déi Madamm vergiess, also net verdammt Madamm, mee déi Madamm, Vergiess eppes unzeklicken. Ah, E puer Méint drop krut ech rëm eppes geschéckt. Ech misst dat elo bezuelen. Ech war sou, Oh mäi Gott. Entschëlleg, mee ech schécken Iech elo eng E-Mail, wou genau drop steet, dass ech näischt, also wou ech Iech froen, muss ech bezuelen, ass dat an der Rei, këmmert Der lech drëm, kënnt Der mär wann ech géif dann do iwwerall Jo schreiwen an déi Bier ass geschéien. Si sou, Jo. Ech sou, ok, gutt. E-Mail geschéckt, E-Mail rëmkritt, dat heescht elo déi Preuve. Okay. Dat ass elo easy. Du bass elo wierklech behënnert. Ech sinn nach wie vor, och no deene 5 Joer, op meng Ka. Hunn ech mer och geduet esou, ah wann dat esou ass, oh Heureka, ech ka meng Äerm erëm strecken an dann hunn ech do iwwer eng Blummewiss gedanzt. Nee, dat hat ech, well mer do war nach esou en Abzweig mat enger Madamm vum Ministère du Transport. Hunn ech dann do mol, hunn ech mer, ech si jo solution oriented, hunn ech mer geduet, et wär da vill méi gescheit, wann dat gekoppelt wär mat der, mat der Matricule, well wann s du eng Behënnertkaart hues an du stierfs, dann kënnt e Bréif an et seet ee sou, ja Brudder, wou ass déi Kaart? Mengen ech, ech sinn nach net gestuerwen, mee hunn ech dann do ugeruff an d'Sekretariat, ech sot, hey, ech schaffe selwer an engem Sekretariat, mir sinn jo am Fäin mat deene Leit, well déi kënne jo och näischt fir meng Situatioun, wou ech grad dra sinn, wichteg. Ech war sou, jo Madame, wie këmmert sech am Fong ëm sou de ganze Fonctionnement? Jo, dat ass europäesch. Ech war sou, ok, wie këmmert sech hei am Land dorëm? Jo, dat kann ech Iech net soen. Wisou? Nee, ech kann Iech dat net soen. Wat wëllt Der da wëssen? Ech war sou, bah, ech hu mir iwwerluet, am Fong, dass ee fir déi Leit, wou net sécher ass, wann s du däi Bee gebrach hues, dass du eng kriss, wou ofleeft. An wéi mäi Fall, ech, ausser elo iergend eng Kéier kënnt eng Heelung, sécher net, an ech kéint elo erëm richt trëppelen, dass ech dann misst meng Quad ofginn, dass se dann ofleeft, dass ech dann dohinner muss goen. An ech mengen, wann ech dee Moment dann lafe kéint, da géif ech och den Auto net méi huelen, mee den ëffentlechen Transport, an ech géif de Leit dann gären meng Quad erëm zeréckginn. Hunn ech mer geduet, am Fong zwou Kaarte wäre gescheit, eng rout an eng blo, da géifen och déi Leit, déi d'Pecherten gesinn, ah deen huet eng rout, brauch ech net onbedéngt ze kontrolléieren, do muss ech just iergendwéi kucken, dass och dee Mënsch dann do mat dobäi ass. An dann déi blo, da ginn ech do den Datum kucken. Ech der Madamm dat da ganz léif erkläert a si sou, mee et kann net sinn, dass där, nee dann hutt där, wann där näischt geschéckt krut vun eis, dann dann hutt där jo awer näischt, näischt wat fortgehend ass. Ech sou, pardon? Jo mee där hat, där hat dann eng déi 5 Joer gülteg war an dono misst där normalerweis e Bréif kréien. Ech sou, Madamm, dat ass meng drëtt Kaart, ech krut menger Liefdag nach ni e Bréif vun Iech. Vläit ass dat och einfach Spax vun hir gewiescht, mee ne, ech weess jo och net wéi wéi hir Fonctionnementer do sinn. An déi, déi huet mech dann do. Si huet sech selwer an d'Opferroll gesat. Gaslighting. Jo, si, nee, mee dat ass äre Feeler. Ech, deng Mamm ass däi Feeler. Nee, mee éierlech, nee, also du sinn ech och, sinn ech och e bëssi ausfällg, nee, ech, also net ausfällg, mee jo e bësse méi poséiert. Scheiss Sekretariat. Wat bass du fir eng domm Kou? Da gi mer einfach déi Responsabilitéit, jo, mee dat ass op europäeschem Niveau. Ech si, jo. Mee dat war déi vum CHL, d'Madame. Wéi? Déi dat net geholl huet. Dat war se, dat war se. Full circle moment. Nee, mee do, do hunn ech hir gesot, mee Madame, de Problem ass einfach dann a ganz Europa. Et ass jo gutt, wa mer dann do eng Léisung hätten. Kloer ass dat och e bësse méi komplizéiert, wéi ech mir dat elo virstellen. Do ginn et da Reglementer an da geet dat dann net. An, mee kéints de awer mol eng Kéier driwwer nodenken. Du huet se mer gesot, jo, et ass en neie Plang amgaangen ausgeschafft ze ginn. Ech sot, Maja, grad dann, grad dann, dann looss mech vläit eng Kéier mat deene schwätzen. Dowéinst, wann iergend e Minister oder iergendeen déi Idee interessant fënnt, där kënnt Iech gär bei mir mellen. Ech hunn déi och a mengem Kapp scho e bësse méi Ween ass de Minister, deen zoustänneg dofir Dat ass? ass eng ganz gutt Fro. Ech sinn an der lëtzebuergescher Politik ganz schlecht ënnerwee, well, bah dach, ech kennen den Här Meisch, ass mer e Begrëff, deen hat mer och déi lescht geäntwert. Fäin Typ. Bon, huet halt och keng ganz dankbar Plaz. Ja. Ech mengen Logement an, ja. an Educatioun. Easy. Ech mengen, bass souwisou ëmmer an Däiwel vun de So Leit. easy. Mee also bei mär ganz sympathesch. Mm. Ähm, ja, wien, wien ass, wien ass Transportminister? Äh, ah. Fleeger an esou Medien. Ähm, mee ja, nee, dat sinn, dat sinn esou Saachen, wou ech mir dann och denken, esou, du och erëm, wéi kanns de esou granzeg mat Leit um Telefon sinn? Schwiereg. Ja. So, nach eng Tëschefro. Ja. Ähm, gëtt deng Krankheet am Fong, ass déi elo stabel oder gëtt déi méi oder. Déi lescht Joren war relativ stabel, esou vun 18 bis 24. Dunn war mäin Dokter esou, et kënnen Häerzproblemer opkommen. An ech war esou, ok, dann kucke mer dann dono, wann dat souwäit ass. Dat nämmlecht Joer war ech dann bei de Kardiolog an si war esou, eventuell en Häerzschrittmacher, esou, mär treffen eis awer nach eng Kéier. An dunn sinn ech dann d'Kéier drop dohinner gaangen, si sou, jo, Häerzschrittmacher. Ech sot sou, ah jo, mir hate jo eng Kéier driwwer geschwat, dat eventuell iergend eng Kéier a ferner Zukunft, 5, 6, 7 Joer, da kéim. Si sou, hutt Dir an zwou Wochen Zäit? Ech sou, pardon? Ech war sou, mir si voll an de Premièresexamen. Ech meng Chef ugeruff, sou, zwou Woche geet net, ne? An hie war sou, bah, weess de, Dat entscheeds du, dat ass däi Choix. Ech war esou, nee, ech war dat, ech war dat an 3, 4 Wochen, wann d'Exame eriwwer sinn an ech wierklech do Zäit hunn, well do sinn ech dann awer, ech wëll meng Schüler net, net am Stach loossen, Ja, ja. Dono, awer, also ech soen net, datt ech do den, de Mann vum Dingscht sinn, mee Ja, nee, ech verstinn. ech organiséieren awer do Rallen an sinn ech awer gär do. Ja. Ja, mee Am Fong, dat ass elo dat lescht, wat e bëssi, Okay. bëssi geschitt ass. An meng lénk Schëller, aus iergendengem Grond, héchstwahrscheinlech wéinst dem Herzschrittmacher, dat huet eng Frëndin mer, wat Kiné studéiert, gesot, duerch d'Dréit, déi do ronderëm Ah. ebe ginn, kann Ja. et sinn, dass d'Schëller eben u Kraaft verléiert. Problem bei Ah. mär ass, meng lénk Schëller verkümmert elo an et ass halt, ja, ass halt blöd. Ja. Ech weess och net, wat fir gréisser Auswierkungen dat eben nach kann hunn, mee ja, ech Wéi ass kann däi Mouvement an der Schëller? Äh, bah, also wéi Rotéiere gehabt. geet? Ja, rotéiere geet, sou, sou geet och. Et ass eben Okay. just hiewen. Da spieren ech eben hei, dass et strennt, hei, Okay. dass et strennt an och am Genéck. Okay. Dat heescht, Dass kéints e bëssen eppes Muskuläres maachen, net esou wierklech schwiereg. sou dergéint drécke bëssen. Ja, d'Déng ass, do komme mer da rëm op de Punkt, wou mäin Dokter och gemengt huet, esou, ass Training gutt, ass et net gutt an. Mee has de scho Kontakt mat Leit, déi déi genau déi deng Krankheet hunn? Nee? Nee. Okay. Ech hätt gären eng Kéier, ma et ginn och esou Foren, mee soen ech mer, ob ech elo mat iergendengem an Amerika do schreiwen, weess net, ech léiwer mat Kolleegen een drénken. Sinn ech awer ganz éierlech. Prioritéiten. Hues de rausfonnt? Wien ass et? Ech checken net wer de Lex Delles, Google seet Yuriko Backes. Ah, Yuriko okay. Backes. Okay. Ja, ee vun den zwee kann sech ugesprach fillen. Mellt Iech. Ja, voilà. Bitte meldet Iech. Solle mer mol zur gëlle Fro Yes. oder Ja. zur anerer kommen? Ja. als Gëlle éischt? Fro ass Egal, gutt. gëlle Fro als éischt. Also, eng Fro, déi s du un d'Leit kanns stellen a si kënnen eppes gewannen. Wat kënnen se gewannen? Ah, wat se gewannen kënnen? Ma ech hunn do, ech gi jo gäre raus an Kolleege vu mär si jo och DJ. Ech hunn, ech hunn elo näischt physesch dobäi, mee ech géing se dann alueden, fir. Also ech giff dann zwou Persounen alueden fir mat den 22. 22 Dezember an de Mirador, Mirador? An de Mirador, ja also hee hee weess ëmmer wou mir higinn. Ech ech fuere just, hee hee weist mir de Wee. Fir an de Mirador, d'Event heescht Armani. Armani, nee. Armani. Nice. Gutt informéiert. Nee, et heescht, et heescht Armani an et ass vum Flex Diamond a vum Freezy organiséiert, zwee Kolleege vu mär. An ech ginn éischter op Raves, mee dat ass Afro House a Melodic Techno. An do Manager. Ass halt e bësse méi sanft wéi elo Hardstyle, weess de, dann ass et och vläit éischter eppes fir de Grand Public. An dat gëtt e relativ chillen Owend vu 4 bis eng. An jo, do géing ech dann. Ab 4 schonn? Ab 4, jo, et ass after work. Ah, okay, easy. Okay, 22 Dezember, Mirador, zwee Ticketen. A wat ass deng Fro? Meng Fro, do hunn ech laang, laang, laang iwwerluet an do do sinn ech op de Punkt komm, Muss et eng richteg Äntwert drop ginn? Nee, Oder et kann kann och eng einfach oppe esou Fro sinn. Kann eng och si wat eng ass, jo, also sou eng. wat ass deng Liblingsfaarf, esou Ja. esou dee Genre. Wow, okay. Kann och sinn. Dann, ech hat ech hat de Mëtten eppes. Weess ech natierlech rëm net méi. Kee Stress. Manager, weess heen. Ech kéint déi vu menger Mamm, mee bon, dat, da muss ech dat och nach erklären. Nee. Ja, allez, dach, dann huel déi. Wéi? Kléngt witzeg. Also, déi killt mech. Ech ech hu meng nei Couche kaf, déi kënnt am Februar un. Mä dann un d'Leit wär d'Fro, wéini Géing där är al Couche verka oder an Verkaf ginn a se wierklech dann soen, ok, ab deem Datum verkafen se? Ok, ok, dat heescht. Wann se de, so mol, se kéim den éischte Februar un. Ja. Se kënnt den éischte Februar kënnt se un. Ab wéi engem Moment vun ebe elo, soe mer Dezember, Dezember aus, géing där déi aner dann online setzen fir ze verkafen? An ab wéi engem Punkt sot Där iech, ok, elo, wann ee elo kënnt, dee kritt se direkt? Wéi wichteg, also ass et d'Couche an der Stuff oder an denger Kummer? Déi Couche wou mär all Méinde One Piece drop kucken. All Méinden One Piece drop kucken. An da muss kucken, ass den éischte Februar, ass dat, wéi ee Wochendag ass dat? An dann no deem Méinde, jo genau, no deem Méinde virdrun. Ok, wéini géing där? Ech giff se elo drop setzen an derbäi schreiwen, dat se eréischt ab dann dem 25. Januar. Ech och. Interessant, ok. Ja, ja, gudde Choix, gudde Choix. Mir haten dem Alex säi Papp gëschter gefrot, deen huet gemengt den Dag virdrunner an dann im schlëmmste Fall steet se an der Garage e bëssi, dann bass de bëssi emmerdéiert domadder. Geet och, wann s de Plaz hues. Mee wéi laang kéint där ouni Couche dann dann do sëtzen? Wou där Hues de Stull? Hues du e Rollstull? Dat war och eng Äntwert, déi gefall war gëschter. Nee, meng Mamm, si huet meng Couche awer elo verkaaft. Ah, se ass scho fort? Se ass nach net fort. Hunn ech gefrot, wéini geet déi da fort? A si äntwert, a si seet mir einfach net. Ech, ech hunn nach Hoffnung, dass si mech einfach just verarscht. Ech hoffen et. Well den, de 4. Januar wollt mär zwee Stonnen Herr der Ringe-Marathon bei mir doheem maachen. An ouni Couche Ja, war ass dat e natierlech bësse blöd. sauer. Mee ja, meng Mamm, si huet mär gëschter ugeruff, scho op der Aarbecht. Ech esou, ja, ech schaffe grad. Si esou, ja, d'Couche ass verkaf. Ech esou, wéi eng Couche? Ja, deng. Ech esou, wéi meng Couche? Jo, déi ass, déi geet elo fort. Ech esou, ok, wat? Deng Couche, déi geet elo fort. Mir hunn se online gesat an et huet ee mer, ech weess net wéi vill Suen dann dofir ginn, an déi geet da elo fort. Ech esou, ok, stopp, meng kënnt réischt am Februar. Jo. Gesäis du do kee Problem? Lol. En plus virun de Feierdeeg ass. Also meng Mamm eng super super Fra an ech hoffen einfach dass se mech einfach just veraarsche wëll. Ah, si krut bestëmmt e gudde Präis. Ja. Si krut, ja si huet mer gesot si krut dat wat si dofir wollt, wat net massiv vill war. Mee bon, du huet se mer gesot, jo hätt de selwer sollen drop setzen. Jo hätt ech jo vläicht och gemaach, sou am Januar. Mee bon. Okay, dat heescht, d'Leit wëssen, et gëtt eng richteg Äntwert am Fong op déi Fro. Also et gëtt eng falsch Äntwert. Et gëtt eng richteg Äntwert vu menger Mamm. Ech hat och elo gemengt esou Mëtt Januar, vläit no de Feierdeeg. Mee huet si gesot, jo mee Hey bon. d'Leit kafen do, d'Leit hunn do ze huelen, dräi, vier Mount. Ja, ass Ja, wuer. bon, ass och eng Argumentatioun. Chrëschtdagskaddo fir, ja. Eng Couche, ja. Fair enough. Sou, an da gëtt et nach eng aner Fro, nämlech eng, déi eise leschte Gaascht Dat war eisem nächste Gaascht matbréngt. d'Marie. An dat war d'Marie. Hat huet gefrot, Wann s de eng Saach an dengem Beruff ännere kéints, wat wier et an firwat? Uh, a mengem Beruff? Ma, dat ass eng gutt Fro. Ech sinn am Fong wierklech déck zefridden. Dat ass gutt. Also ech sinn Sekretär am Jugendlycée zu Esch. Dann, ech weess net, hunn ech vläicht scho gesot. Jo, huet ee se raushéieren. Jo, boah, wat maachen ech vill, wat maachen ech vill? Eppes änneren? Also ech sinn. Gëtt et näischt, wat dech nervt? Ja, mee dat sinn halt och esou Saachen, déi ginn, weess de, also verschidde Proffen. Proffen an. Nenn emol d'Nimm. Also. Dir sidd stumm. Manager sidd stumm. Ech mengen, ech mengen, ech mengen déi, déi mech nerven. Nee, also si sinn och alleguer fein, sinn och alleguer Frënn vu mir, mee heiansdo hues de der verschiddener, wou s de denks, oh. Nee, am Fong, dass Elteren? Proff, nee, nee, Eltere Nee, mega. Eltere mega? Eltere mega, d'Schüler och, ech liben eis Schüler, eis Schüler si mega Babyen, si. Okay. D'Nerik Holgen huet d'Elteren am Süden net esou gutt fonnt. Ja, d'Nerik, d'Nerik Holgen war och an der Primärschoul ënnerwee. Ech hat de Merik, ah nee, obwuel, nee, ech ginn do guer net drop an. Ech kennen den Nerik nämlech och schonn éiweg laang, esou och en ale Monnerecher. Ha mer och eng Kéier doriwwer geschwat. An? Jo. Et gi Meenungen, déi een ausdrécke kann, an et gi Meenungen, déi een net ausdrécke kann. An et kann een och déi, déi een net onbedéngt soll ausdrécken, anescht ausdrécken, wéi Mee een se dann ech ebe muss den gemaach Eric huet. awer grouss a Schutz huelen, well zu deem Zäit, dat ass eis zweet Episod, mir haten 200 Followers, Ja. mir hunn einfach geschwat, wéi wa mer, keng Ahnung, am Ja, Café ja. am Pitcher Ja. géifen sëtzen. Esou. A mir hunn eis näischt Béises geduecht. Ja, nee, ech mengen, dass seng Ausdro-, seng seng Art a Long op Weis. Zong. Jo, vun der Long op Zong, mee et ass och wéi s de verschidde Saache sees. Also kann ech kann och sécher fir d'Halschent vun deem, wat ech elo, ah net d'Halschent, mee fir verschidde Saachen, wou ech elo hei sot, och gecancelt ginn. Ech hoffen, datt dat net geschitt, mee. Ech mengen, et gëtt kee Cancel, wann s de dech net cancele léiss. Ah, mëttlerweil geet dat net méi. Ja, well, also, wee soll dech cancelen? Du hues jo keng Sponsoren, du hues jo kee vun deem s de, op ween s de. D'Schoul, de Ministère, nee, ech weess net. Ja, an dann? Wat ass deng Fro dann un Sinn den ech nach wie nächsten? vor behënnert? Also keng Ahnung. Dat näischt u menger Situatioun. Nee, also um Feng, um Feng, am Fong, u mengem Beruff géing ech näischt änneren. Ech si wierklech déck zefridden, och mat der Equipe. Meng Leit si mega cool, mäin, mäi Chef ass cool, d'Schüler si cool, d'Eltere si cool. Du hues natierlech e puer Bräikäpp. Also ech deelen d'Leit ëmmer an an du hues Idioten an ebe keng Idioten. Dat ass ganz egal op wéi eng Ethnie. Wéi eng, s du behënnert bass oder net, du, et ginn och behënnert Idioten. An ech mengen, wa méi Leit sech bewosst wären, datt se Idiote sinn, da géif se vläit domat ophalen. Muss een net soen. Gären. Also, nee, nee, ech mengen, jidderee muss säi Päckche selwer droen a wann et der iergendeng op de Kapp fält, dann fält s driwwer an dann ass sou geschitt. Wat ass deng Fro, den Meng nächsten? Fro fir deen nächsten, ech hat mer déi opgeschriwwen. Ähm, oh, du weess jo am Fong. Kanns de, kanns mir déi, kanns mir eng Kéier. Ech weess net. Mäin. Nee? Kënnt, kënnt der awer och eng Kéier, och eng Kéier kucken. Eng Kéier mäin Handy, wann ech gift. Do, elo ass vläicht och eng Kéier kuerz, ah, nee, bass net am Bild, oder? Ja, voilà. Eng Kéier wénken. Ech hat mer opgeschriwwen. Gëff esou oft ernimmt. Dat ass den Alex. Den Alex ass Single, kënnt iech och gär bei mär mellen, bei Gëlle Fro mellen, guer kee Stress. Ja, mir vermëttele weider. Soll enke sou Speed-Dating-Owend amplaz Quiz Dat Night. wär iwwerwitzeg. Wär iwwerwitzeg. Dat wär wierklech witzeg. Ja, gëllen Date. Gëllen Date! Am Fong. Am Fong net schlecht. Also, wann der dat maacht, ech melle mech un. Ech hunn eng Frëndin un sech. Hey, sorry, mee ech hat gesot, ne? Dat wär richteg witzeg. Ja. Natierlech Mat Leit der Dëscher dohinner dann. Iwwerwitzeg. A wat maache mir? Mir moderéieren. Ah jo, hei. Dir däerft elo mat mir schwätzen. Wéi ech elo kréien. Elo kiss. Ja. Also, wann s du enger Persoun Merci kéints soen fir eppes, wou se net weess, dass se, dass et där gehollef huet, wien wär et a fir wee géings de dech, fir, fir wat géings de dech bedanken? Geil Fro. Wat wär et bei dir? Also wee wär et bei dir a firwat? Ausser den Alex. Ja, ech mengen, ech bedanken ech mech öfters esou. Cut. Nee, also, also ech, ech soe mengen Kollegen halt schonn oft, dass ech wierklech frou mat hinne sinn. Also ech libb meng Kollegen iwwert alles an fir alles dat, wat si fir mech maachen, well dat ass halt och fir si mëttlerweil selbstverständlech. Fir mech ass dat definitiv net selbstverständlech. An ech mengen, eng Persoun, där ech Merci géing soen, déi, Also meng Mamm gleeft mer meeschtens net, wéi wéi lo hei, si wäert dann och soen, ah du bass sou blöd, ah wat du rëm fir Schäiss ziels, hues guer net sou geschitt. Nee, am Fong. Hun de Kusch net verkaf. Ja, ja, hei Mamm, ne? Am Fong muss de Video elo vun denger Mamm maachen, wou si dat hei alles kuckt. An dann muss d'Reaktioun filmen. Deng ass, si haasst et. Oh, ech, ech, ech hunn esou gäil Videoen, wou ech dann heem kommen, esou, esou vum Dokter, wat esou, Si haase gefilmt ze ginn. Okay, okay. Dann sinn se, oh Mamm, weess de wat den Dokter sot? Si sou, nee, wat? Ech si behënnert. Ech sou, ah, du bass sou blöd. Da moies fréi, ech war, ech war mega laang waakreg. Ech war nach raus bis 6, si kënnt, si kënnt dann dohinner. Kuckt si mech esou, well ech souz um Küchendësch. Si sou, ah, wat hues du hei? Ech sou, Mamm, hunn ech der scho jeemools gesot, dass ech dech gären hunn? Si sou, Nervt net. Also meng Mamm ass eng mega, mega, mega fäi Persoun. Ähm, nee, am Fong meng Mamm. Also si, si gleeft mer halt meeschtens net, dass, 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 dass ech wierklech dankbar fir si sinn. An si wäert och elo erëm soen, sou, äh, kuck, bass erëm bei de Leit. Mee, Nee, ech menge si weess awer, oder? Ja, ja. Si wëll et just net esou. Ja. Si ass mengen ech nach e bëssi pissed, well ech hunn op der Première hat ech eng Ried gehalen, eben och fir de Leit Merci ze soen, dass ech, do hat ech e bësse vercheckt fir si ze ernimmen. Jo. Dowéinst. Oh nee. Ja, ech war do och e bëssi emotional ginn an mir hunn dono e bëssi gepinscht, mee et war schéin. Oh nee, meng Mamm, si kléngt wéi eng mega gäss. Nee. Si ass mega häerzeg, si ass Ja, wierklech mega léif, cool. ja. Si bréngt mer Kaffi an alles. Si bitt der d'Strëmp un, hallo. Ja, si, si hëlleft mer méi. Voilà. Si hëlleft mir wierklech an all Aspect, och an Aspect, wou si net, zemools mat der, mat der mentaler Geschicht ëmmer um Ball bleiwen, dat, do hëlleft si mir ganz, ganz vill. Ja. Cool. Ja. Geil. Wëlls Ja. nach iergend ee leschte Message lassginn? Iergend e leschte Message? Ähm, am Fong, d'Leit kéinte vu sech aus einfach méi fäin matenee sinn. Et sinn ebe sou vill, wéi och elo virdrunner, do sinn 20 Autoen laanscht mech gefuer, ech wollt einfach just no lénks ofbéien, déi Lut riets war rout, déi wär net méi rout ginn. Fir dann einfach heiansdo stoen ze bleiwen, ze kucken, viraus ze kucken, ah ok, déi ass rout, wann ech elo stoe bleiwen, kommen ech dono awer un, wa se rout ass. An dann einfach d'Leit heiansdo rausloossen oder op der Strooss de Leit Moie soen, well dat gëtt hei souwisou guer net gemaach an der Stad. Mee ech fannen dat esou cool, wann s de ënnerwee bass, hat ech och eng Kéier mat enger Madamm zu Esch, ech sinn do getrëppelt, ech sot Moien, si sou, kenne mir eis? Ech war sou, nee, ech mengen, also ech mengen net. Si sou, wat sot där mir da Moien? Ech war sou, einfach sou, ech hu fonnt, dass ech Ech moie kéint soen, hunn sou léif, léif gewiermt, soen ech moien. Si, dat ass wierklech fein, dat ass, dat huet mer wierklech den Dag gemaach. Ech sou, ok, cool. Nee, an, an eppes, wat ech eise Schüler, wat eis Schüler mëttlerweil alleguerte maachen, well am Ufank hu se dat net gemaach, ass éier s rausgees, Äddi an nach e schéinen Dag. Et si sou simpel Saachen, well vläit bass du déi eenzeg Persoun, déi deen Dag deem e schéinen Dag gewënscht huet. An et sinn An mécht, alleng de Gedanke mécht mech esou frou, dann vläit deen Impakt bei engem ze sinn. Oder wat bei mär, wou ech mer och öfters soen, firwat Leit, firwat ech frou sinn, wa Leit mer hëllefen, de Rollstull an den Auto setzen, déi ginn owes heem an déi hunn eng bonne Action gemaach an déi sëtzen um Kaffisdësch a soen, ech hunn haut engem gehollef, de Rollstull an den Auto setzen. An dat, weess de, einfach dat esou mateneen, einfach e bësse méi esou noenee kucken a vläit net, net ëmmer ze soen, esou, ah ja, ne, ech, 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 ech. Sech och emol einfach Gedanken ze maachen, wat, wat ech och eng Kéier engem Schüler gesot hunn, deen Sträit mat enger, Stress mat enger Proff hat. Ech wosst, jo, mee weess de, där huet déi véiert Stonn vun hir. Vläit huet si doheem e Kand, wat krank ass, vläit huet si hei an do an hin an hier. Muss net sinn, mee déi Persoun, déi virun der steet, ass nach ëmmer e Mënsch an deen huet genau esou vill Problemer wéi s du, déi, vun deenen s du guer keng Anung hues. Si einfach einfach fäin an stell dech net de Batti. Kloer, wann s du déi véiert Stonn an eng Klass erakënns, et ass een, deen dee sech de Batti stellt, dass de deem da sees, esou, Bitte, dat geet mir elo duer, du kënns elo e Freiden an d'Retenue. Verstinn ech zu 100 Prozent. Kloer, fir de Schüler ass dat dann esou, si haasst mech, esou, nee, si hat einfach e schlechten Dag, an dat ass jo och normal, an iergendeng muss den och rauslassen. Mee einfach keng si feiden an een, wierklech, dat ass, dat ass vill méi einfach, vill méi schéin, wann een einfach frëndlech mateneen ass. Super. Soe mer dir villmools Merci. Ma ech soe Merci. Merci fir d'Nolauschtere, bis nächst Kéier. Ciao, ciao. Jo, peace. Geil. An nach e schéinen Dag. Ja, muss, muss mir nokommen. Moin. Komm es net dran. So, näischt, näischt war. Ja, näischt geléiert. Nee, Doch, am Fong war Kompliment. Ja, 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 ja. Am Fong war d'Inklusioun.